Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time, 55 minutos na nakaligan sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpakalagad sa ang Bombohan ay sa Udtod sa DOFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations and the number 1 most trusted radio network kinakadram Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Martes, Disyembre 3, tuig 2024. Kagkaron sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. 22 días na lang kagapaskwa na. Sa gihapon ini mo lang ganimong kurman Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapanguna dalagkuan karon nga mga balita, Department of Public Works and Highways hindi mag-adjust ang vertical height clearance sa Ungka flyover. Ipanakop na lang sa traffic enforcer ang magalapas diri. Samtang Iloilo City Traffic Management Unit magadugang sa mga personnel para sa Christmas activities diri sa syudad. Iloilo City Comelec tudloan ang mga butante sa kada barangay sa paggamit sa automated counting machine. Samtang dugang pagpangusisa sa Bombo News Team ay kang tanan sa sining nagluntad nga pagpangalutang sang live-in partner sa ginaaligar lalaki sang iya sining asawa. Ining babae nakabisita pa kuno sa balay sang iya sining aderman dito sa may probinsya sang Guimaras. Ginpandaman kuno sang iloy sang lalaki. Sa iban pa mga talupang doon kag mga mainit sining mga balita, Iloilo Provincial Government pag-aabagahon sa gihapon ang pagbakal sang anti-rabies vaccine para sa mga ilo kag kuring sa mga local government unit sa probinsya sang Iloilo. Muli madalakwar mga balita, issues kay impormasyon main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombohanay Sauto. Sa mga kabombo naton, Martes na karon sining adlaw, daw ginabutong lang ang adlaw sa bulan sang Disyembre. Amuman ang pagdasig sang paghimo sang mga entry sang aton sining iyang mga kabombo sa paghulog sang ila sining iyang mga entry sa aton sining 1-2 panahon part 23 promo. Kunang iban paspasanay karon sa paghimo sang entries, ikaw no pang ginahulat mo dira. Maghimo ka naman sang entries agod iya nga makapasakop ikaw sa 1-2 panalo part 23 promo. Kag sarang nga makabaton sang 500 pesos nga cash kag gift pack worth 720 pesos. So ka nasulod pa sa orokan nga bale. Kag sa aton sining special draw ang limited edition nga radio nga may LED light, flashlight, di kuryente, pwede man sa battery, rechargeable pa. Labi kag labaw sa danan, wala na lansang sa isa lamang ka-istasyonan. Amo sini ang sarang nga madagaan sang aton sini nga mga tagpalasakop. Sa kada adlaw duha ang magabaton sang 500 pesos ka cash plus sa gift pack kag subong man ang aton sini nga special draw. Radio nga wala na lansang sa isa lamang ka istasyonan, pwede sa kuryente, pwede man sa battery. Ang sarang nga mabaton sang aton sini nga mga daily draw winners. Gani, ikaw dira, ano pang ginaulat mo? Was-was na magbakal sa mga proof of purchase. Agod nga makasugod na ikaw ukon madugangan mo pa ang mga entries nga imo siniiya sarang nga mahulog. Detalye sa mga nagapanguna kag mga mainit karon ng mga balita lokal, balikan ta sa mga pagpalayag sa Bombo na Sauto pagkatapos ang Bombo Network News. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse.
Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa 1 ka oras kada adlaw ang gastuhon sang 1 ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang 1 ka high school student. Himuanga mabunga. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News, noontime edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Martes, 3 sa buwan ng Disyembre, taong 2024. Mga kabombo Castor Nation sa ating pang Christmas countdown, 22 days to go bagong araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mapaunahing balita, Malacanang, sinabing wala pong kinalaman ang Office of the President sa inihaing impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Si Senate President Escudero naman muling nakiusap sa mga kapwa-senador na wag nang magkomento pa kaugnay sa impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Ang Philippine Statistics Authority kinumpirmang walang umiiral na taong may pangalan na Mary Grace Piatos sa Pilipinas. Mahigit 20,000 katao naman apektado po ngayon ng mga pag-ulan na dulot ng shear line. Abangan din sa ating provincial report, dating alkalde ng Silay City sa Negros Occidental patay matapos magbaril umano sa kanyang sarili. Sa international news, tutukan po mamaya ang International Criminal Court President bumuelta sa threat attacks ng Russia at ilang US officials. At sa sports balita, Kai Soto at Dwight Ramos muli pong napakitang gilas sa pagbabalik nila sa Japan Basketball League. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Naglabas ngayon ng certification ng Philippine Statistics Authority na walang umiiral na Mary Grace Piatos sa kanilang record. Sakop nito ang talaan ng mga ipinanganak na Filipino, nag-asawa at namatay na may kapareho nitong pangalan. Ang nasabing sertifikasyon ay kasunod na rin ng kahilingan ng liderato ng House Blue Ribbon Committee na pinangungunahan nitong si Representative Joel Chua. May kaugnay nito sa mga acknowledgement receipt na pinunduhan na malaking halaga ng confidential fund ng Office of the Vice President. Maliban kay Mary Grace Piatos, nasa mga resibo rin ng Office of the Vice President at Department of Education ang na wag nang magkomento pa kaugnay sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara. Kaugnay yan, may nakalapang report si Bombo JC Galvez. Muling pinakausapan ni Senate President Francis Chises Kapwa niya senador na wag nang magkomento pa kaugnay sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara. Kaugnay yan, may nakalapang report si Bombo JC Galvez. Muling pinakausapan ni Senate President Francis Chises Escudero ang mga kapwa niya senador na iwasan na magbigay ng pahayag kaugnay sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Kahapon, formal na naghain ng impeachment complaint ang ilang civil society groups laban sa Vice Presidente sa Kamara. Paliwanag dito ni Escudero, tatayong hukom ang mga mambabatas sa mataas na kapulungan sakaling umusad dito sa Senado kaya hindi dapat lumabas na bahis ito sa publiko na malalagay sa alanganin ang kredibilidad ng impeachment court. Bagamat anya, political exercise kung ilarawan ng impeachment, malaking nakaatang na responsibilidad sa balikat nila mga senador sakaling umakyat sa Senado ang impeachment case kung saan dapat mapanatilang fairness at justice dito. Sa kabila nito, iginit ng liderato ng Senado na hindi dapat maapektuhan ng impeachment ang kanilang mandato sa paggawa ng mga panukalang batas na higit na kailangan ng taong bayan. Samantala, sinabi naman ni Senate Majority Leader Francis Tolentino, speculative pa sa ngayon ang impeachment laban sa bise at hihintayin pa nilang magiging galaw ng Kamara ukol dito. Doon yung speculative pa ito hanggang sa ngayon dahil although kami yung magiging impeachment court, hihintayin muna natin ang kilos ng mababang kapulungan. Aware po tayo na may nag-file kahapon pero bahagi po ng aming constitutional duty na hintayin muna. At siguro bilang impeachment court judge,
parang unethical to comment on something that would be sent to your office. So I'd rather not comment po. Hintayin na lang po natin siguro yung gumalaw yung proseso kung gagalaw nga sa ganung direksyon. Una ng kinatigan ni Senate President Pro Tempore Jingo Estrada ang naging panawagan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga mambabatas na huwag nang ituloy ang impeachment move laban sa Vice Presidente. Paliwanag dito ni Estrada, maraming problema ang Pilipinas na kailangan tugunan, hindi lamang ng dalawang pinakamataas na opisyal kundi maging sila ng mga mambabatas. Gagambalain lamang din anya ng impeachment ang agarang pagtugon sa mga suliranin ng bansa. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Samantala, kampante naman ng Department of Budget and Management na walang magiging epekto sa paglago ng ekonomiya ng Pilipinas ang lumalalang political issue sa bansa. Bilang patunay dito, inihalimbawa ni Budget Secretary Amenah Pangandaman ang umano'y paglago ng ekonomiya ng Pilipinas sa huling bahagi ng kasalukuyang taon. Batay sa report ng Department of Budget and Management, mula Enero hanggang Setyembre ngayong taon, umabot na sa 1.14 trillion pesos ang infrastructure spending ng Pilipinas. Mas mataas ito niya ng 11.9% kaysa sa 1.02 trillion pesos na naitala sa parehong panahon noong 2023. Mas mataas din ito ng 41.42% kumpara yan sa 807 billion pesos na infrastructure spending noong 2021. Ang mahigit 1.14 trillion pesos na paggastaan niya ay katumbas ng 75.6% ng kabuang alokasyon para sa infrastructure spending ng Pilipinas. Ito ho'y may halaga na 1.50 trillion pesos para sa kabuuan ng 2024. Naniniwala si Secretary Pangandaman na magtutuloy-tuloy ang paglago ng ekonomiya ng Pilipinas sa kabila pa ng tumitinding political issues dahil na rin, anya, sa magandang pamamalakad ng kasalukuyang administrasyon. Ayon pa sa kalihim, on track ang Pilipinas sa pagkamit ng growth targets nito na 5 to 6% infrastructure spending sa ilalim po yan ng medium-term fiscal framework. Ang naturang porsyento ay tinuturing na ring mataas batayan sa standard na itinakda ng Department of Budget and Management. Samantala, hindi na po umaasa ang kampo ni Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy na maililipat ang pastor mula sa Pasig City Jail patungo sa custodial facility ng Philippine National Police sa Camp Crame sa Quezon City. Ayon sa abogado ni Quiboloy na si Atty. Israelito Torion, wala na anyang silbi pa kung ipagpipilitin nila ito saka kahit pa pakiramdam po nila ay mas ligtas ang pastor sa Camp Crame. Saad pa ni Atty. Torion na kanyang ikinukonsiderang bawiin na ang nakabinbing motion for reconsideration na nauna na po kasing hiniling ni Quiboloy sa Pasig Court na baliktarin ang desisyon nito para pagbigyan ang request ng prosekusyon para ilipat ang pastor mula sa Camp Crame kung saan siya unang ikinulong. Sa ngayon ay nasa mabuting kalagayan naman daw ang pastor at mayroon itong access sa medical care at nakakausap din niya ang kanyang mga abogado. Ginawa ni Atty. Torion ang pahayag na ito sa kanyang pagharap sa Department of Justice sa pagpapatuloy po ng preliminary investigation sa reklamong malicious mischief na inihain ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na nagsisilbing administrator ng mga ari-arian ng KOJC. Laban kay dating DILG Secretary Ben Haravalos Jr. at PNP Chief General Romel Marbil. Nakatakda naman na maghain ang dating Pangulo ng kanyang tugon sa counter-affidavit na inihain ni Abalos at ng iba pa pong mga respondent sa Desyembre 16 ng kasalukuyang taon. Binawi ng Department of Trade and Industry ang pangamba sa posibleng epekto sa Pilipinas ng plano nitong si US President-elect Donald Trump na malawakang aumento sa mga taripa ng goods mula po sa Mexico, Canada at China sa unang araw niya sa pwesto. Ito ay dahil sa balanse at malakas na trade relationship sa pagitan ng Pilipinas at ng Amerika ayon kay Department of Trade and Industry Undersecretary Seferino Rodolfo. Paliwanag ng opisyal na maaring matamaan ng karagdagang ipapatong na taripa ng Amerika ay ang mga bansa kung saan may malaking trade deficit ang Estados Unidos, partikular na mga lumalala pa ang trade deficit o bansang nag-aangkat ng mas maraming goods at services kesa sa kanilang ine-export. Saad pa ng Department of Trade and Industry Chief na bunsod nito, nalagay sa mas matatag na posisyon ang Pilipinas dahil humahanap ng paraan ang Estados Unidos para matugunan ang trade imbalance.
Sa pag-focus niya ng Trump administration sa pagbawas ng trade deficit, maaari niyang pakinabangan ng Pilipinas na ituhong balanse at malakas na Philippines-US trade. Sinabi rin ng opisyal na nakipag-ugnayan na sina Department of Trade and Industry Secretary Cristina Roque at as Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs, Secretary Frederick Go sa gobyerno ng US para matiyak ang mas malapit na economic relations sa matagal ng kaalyado ng ating bansa bilang paghahanda sa pag-upo sa pwesto nitong si US President-elect Donald Trump. Magsisimula naman sa Disyembre 5, araw po ng Huwebes ang arraignment ni dismiss Bamban Mayor Alice Go Oguaping si Kapas Tarlac. Kasunod po ito ng material misrepresentation complaint na inihain ng Commission on Elections laban sa kanya. Ayon sa full body, si Alice Go po ay sinadya na maghain pa rin ng Certificate of Candidacy para sa pagiging alkalde noon ng Bamban noong May 2022 elections. Kahit ito ay labag sa batas dahil siya raw po ay isang Chinese national at residente ng Fujian, China. Dagdag pa ng komisyon na ang nilabag ni Go ay ang Section 74. May kaugnayan po yan sa Section 262 ng Omnibus Election Code o Material Misrepresentation. Oras na natin 12 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Inaprubahan ni Department of Budget and Management Secretary Amenah Pangandaman ang paglalabas ng 1 bilyong piso para ho sa pagpapatupad ng mga infrastructure-related facilities. Ang naturang pondo ay inilabas alinsunod po sa kahilingan ng Department of Public Works and Highways. Pagpapaliwanag nitong si Secretary Pangandaman, nang tumama ang sunod-sunod na kalamidad sa Pilipinas, isa ang Department of Public Works and Highways sa mga frontline agencies na naubusan ng pondo para yan sa relief at rehabilitation effort. Ang Department of Budget and Management Chief ay sumasang-ayon sa paglalabas ng Special Allotment Release Order o ito yung mas kilala bilang SARO noong Nobyembre 27 ng kasalukuyang taon. Ang SARO ay magiging valid hanggang sa Disyembre 31 ng taong 2025. Para sa taong ito, 22.73 billion pesos ang inilaan para sa National Disaster Risk Reduction and Management Fund. Ang naturang pondo ay maaari ring gamitin sa iba pang ahensya bilang pagtulong sa mga makabuluhang disaster response effort. Samantala, kuha pa po tayo ng karagdagang report. Ang no-leave policy naman sa mga kapulisan, magsisimula na po yan sa Disyembre 15. Samantalang Philippine National Police magtatatag daw po ng elevation monitoring para po yan sa January 8. Kaugnay niyan, mayroon pong report si Bombo Kelly Cordero. Magsisimula na sa December 15 ang no-leave policy ng Philippine National Police para sa kanilang mga miyembro. Ayon kay PNP Public Information Office Chief at Spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo, ito ay para mas magkaroon ng sapat na puwersa ng kapulisan o deployment ngayong holiday season. Pero ani Fajardo, direktiba ni PNP Chief Police General Romel Francisco Marbil na nakadepende pa rin sa mga regional directors kung magbibigay ito ng break sa kanilang mga nasasakupang pulis, depende pa rin sa kinakailangang deployment sa kani-kanilang lugar. Kaya pagdating po ng December 15 ay wala na pong papayagang mag-leave na mga kapulisan po natin at yung pagdedetermine po kung magkakaroon po ba ng break yung mga pulis po ay binigay po ng ating Chief PNP yan sa discretion po ng ating mga regional director dahil they are in the better position po to determine kung sufficiente ba yung magiging deployment. Inaasahan na ng pambansang pulisya na tataas ang economic activities ngayong Pasko at sa darating na bagong taon. Kaya naman, asahan na rin daw ng publiko ang pagtaas ng police presence at visibilities. Gantong panahon na rin kasi inaasahan ang pagtaas sa mga krimen dahil sa mas maraming aktibidad sa labas. Kaya panawagan na rin ng PNP maging alerto sa kapaligiran, maging sa mga online transactions lalo pat nagkalat na raw ang scamming. Ayon kay Fajardo, mas maigi na makipag-transact na lang sa mga registered online apps. Well, ito yung sinasabi natin na ina-anticipate natin at contrary dun sa sinasabi natin na kapag bare months ay tumataas po yung krimen, we already showed to you some of our statistics nung bare months po ay bumaba naman po kumpara nung last year. But yes, merong anticipation na tataas because nga tumataas yung activities, dumadami din po yung mga nag-converge na mga tao doon sa mga areas na inaasahan natin na may mga activities po. Pero ang payo po natin ay yung personal security and safety po natin dapat lagi tayo maging alerto.
Samantala ngayong darating na January 8, inanunsyo naman ng pambansang pulisya na magtatalaga na sila ng election monitoring center sa buong bansa dahil sa nalalapit na election period na magsisimula naman sa January 12. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Meron na ho tayong 15 minuto makalipas sa alas 12 ng katanghalian. Nakapagtala ng mas malakas na pagsabog muli ang Bulkang Taal ngayon pong araw, pasado alas 5:51 kanina pong umaga. Mula ho yan sa main crater ng Taal Volcano. Nakapagbuga ng halos 2,800 na mga metrikong abo ang bulkan na siya hong naobserbahan ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Natili namang nakataas pa rin ang alert level number 1 sa Taal Volcano at sa paligid nito para ho sa mga maari pang mas mapanganib na aktibidad ng naturang bulkan. Maalala po na noong Nobyembre at 30 ay nagbuga ng hindi po bababa sa 7,216 na tonelada po ng sulfur dioxide ang Bulkang Taal. Samantala pinagbabawal pa rin po mga kabombo ang pagpasok sa Taal Volcano Islands na ikinukonsidera ngayon bilang permanent danger zone at ang pagpapalipad ng mga sasakyang panghimpapawid sa paligid o sa tapat po ng bulkan maging sa tapat mismo ng bunganga ng naturang bulkan. Nagpapaalala pa rin ang PHIVOLCS sa mga maari pong hazard o mga banta na dala po ng mga sunod-sunod na pagbuga nito ng usok. Samantala, apektado naman po ang nasa mahigit 20,000 individual dahil po yan sa patuloy na pag-ulan na dulot ng shear line sa bansa. Batay na rin sa datos ng Department of Social Welfare and Development, aabot sa 4,000 pamilya o katumbas po yan ng 21,995 na individual ang naapektuhan ng pag-ulan at mga pagbaha dahil na rin po yan sa shear line. Karamihan po sa mga pamilya ay mula dyan sa may Bicol Region at sa Western Visayas. Nasa 44 namang pamilya o katumbas ng 657 na individual ang inilikas na at dinala po sa mga evacuation center. Habang nasa 300 naman na mga magkakamag-anak ang kasalukuyan pong nakikituloy sa kani-kanila pong mga kapamilya. Samantala, nakahanda naman po para sa relief operations ang ahensya at meron na rin nakahanda po na mahigit 2 bilyong piso na pondo para po yan sa mga tulong na ibibigay para po sa ating mga kababayang naapektuhan ng naturang kalamidad. Sa kaugnay ding balita, tuloy-tuloy din sa pagpapakawalan ng tubig ang 2 malalaking dam sa Luzon kasabay po ng malawakang pagulan dulot pa rin po ng shear line. Batay sa report naman na inilabas ngayong araw ng Hydrology Division ng State Weather Bureau, nagpapakawalan ng kabuuan na 53.60 cubic meters per second ng tubig ang Ambuklaw Dam mula sa isang gate na nakabukas. Pangalawa ko rito ay ang Binga Dam at bukas po ang 2 gate nito at mayroong 60 sentimetro na opening. Nagpapakawala ho ang naturang dam ng kabuang 97.20 cubic meters per second ng tubig. Samantala, nakitaan din ng pagtaas ng level ng tubig ang 6 sa pangunahing dam dito ho sa Luzon. Kinabibilangan po ito ng Angat Dam, ang Ipu Dam, Binga Dam, maging ang Magat Dam, Kaliraya at ang pinakamalaking dam sa Pilipinas na San Roque Dam. Naitala ng Binga Dam ang pinakamataas na pag-angat po ng level ng tubig na mayroong kabuuan na 33 centimeters. Sa kasalukuyan, apektado ng shear line ang malaking bahagi ng ating bansa at nakataas ang flood warning advisory sa 11 rehiyon sa buong Pilipinas dahil po yan sa malawakang mga pagulan. Sa ibang balita, humiling si San Carlos Bishop Gerardo Alminaza na sana po ay mabigyan ng clemency o tuluyan na nga po nga maabsuelto si Mary Jane Veloso mula po sa kanyang kinakaharap na kaso matapos po itong makulong ng nasa 10 taon sa Indonesia para sa kanya pong kaso na may kinalaman sa illegal na droga. Sa isang pahayag ay nagbigay ng maikling sentimiento ang paris sa mga otoridad na tuluyan na sana maabsuelto si Veloso sa kanyang kaso. Kasunod nga po yan ng pagbabalik niya na posibleng pagbabalik niya po sa ating bansa para sa kanyang transfer of custody agreement sa pagitan ng Indonesia at ng gobyerno ng Pilipinas. Isang advocacy group naman at isang church-based task force na Save Mary Jane Veloso ang naglunsad na rin po ng petisyon para humiling kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na pagbigyan po ang hinihiling na kalayaan para kay Veloso.
Samantala, ang natura pong kampanya nga ay suportado rin ng National Union of People's Lawyers na binubuo naman ng mga pribadong abogado. Sa iba pang mga updates, lumalabas sa year-end report ng Anti-Red Tape Authority na ang Land Registration Authority at ng Social Security System, mas kilala sa tawag na SSS, ang pangunahing mga ahensya ng pamahalaan na inirereklamo ng mga mamamayan. Ito huy mula sa 10 ahensyang natukoy ng gobyerno o ng ahensya na pangunahing nakakatanggap ng mga reklamo batay na rin sa monitoring nito. Ang dalawang nabanggit na ahensya ng pamahalaan ay tumatanggap ng sunod-sunod na reklamo kung saan sa Land Registration Authority, pangunahin po rito ang matagal umanong pagtugon sa usapin ng problema sa lupa. Sa Social Security System naman ay inirereklamo ho ito dahil sa mabagal daw na serbisyo lalo na sa pagtugon sa mga benefit claims ng mga miyembro nito. Ayon naman kay Anti-Red Tape Authority Secretary Ernesto Perez, kabilang din sa top 10 most complained government agencies ay ang mga sumusunod. Isa ho dito ang Food and Drugs Administration, ang Bureau of Internal Revenue, ang Philippine Statistics Authority, maging ang Department of Agrarian Reform, Department of Environment and Natural Resources, Land Transportation Office, o ito yung mas kilala bilang LTO, ang Pag-ibig at ang Department of Foreign Affairs. Ayon kay Secretary Perez, mataas din ang porsyento ng resolution o ito yung resolution rate sa mga idinudulog na reklamo ng publiko sa Anti-Red Tape Authority. Naitalaan niya ang mahigit sa 98% mula po magsimula ang kasalukuyang taon. Samantala, kuha naman po tayo ng balita mula dyan sa may Palasyo Malacanang dahil sinabi po ng Malacanang na wala daw pong kinalaman ng Office of the President sa inihaing impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Kaugnay niyan, kumuha pa po tayo ng mga ulat dyan mula kay Bombo Annalise Soberano. Pumamaya ang live report mula po kay Bombo Annalise Soberano mula po sa Palasyo Malacanang, mga kabombo. Kaugnay pa rin po ito doon sa pagdistansya ng Palasyo ng Malacanang doon po sa una pong inihain na impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. And maliban po dito, makakausap din po natin ang isa po sa mga miyembro ng grupo na naghain mismo ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Kahapon, mga kabombo, counting recap lamang, kahapon po ay tuluyan pong inihain ang isang impeachment complaint laban kay VP Sara. At alamin po natin mamaya yung kabuuan po ng naturang complaint at yung sa loobin ng naturang grupo kung bakit po inihain ang naturang complaint. Pero maliban ho dyan sa unang complaint ay inihain, nakatakda rin pong ihain ng isa pang grupo yung kanila pong niluluto na impeachment complaint laban kay VP Sara. Ito naman po yung grupo na pinangungunahan po ng Makabayan Black, mga kabombo. So kung sakasakali, dalawang impeachment complaint ang maihahain laban po kay Vice President Sara Duterte. Una na po yung naihain po kahapon. Abangan po mamaya ang ating interview kay dating Congressman Gary Alejano, ang kinatawan ng Magdalo Party List. Oras natin, meron na ho tayong 24 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Nakatakda hong i-deport ang kabuuan na 20,000 o 20,000 mga dayuhang manggagawa na dati hong nagtrabaho sa ilalim ng Philippine Offshore Gaming Operation o ito hong mga pugo. Ayon kay Bureau of Immigration Commissioner Joel Anthony Viado, ang mga ito po'y palalabasin na sa bansa bago matapos ang kasalukuyang taon bilang pagtalima na rin sa kautusan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ayon kay Commissioner Viado, isinasapinal na ang pagsasaayos o pag-aayos po sa dokumento ng mga ito para sa kanilang tuluyang deportation. Batay sa datos ng Bureau of Immigration, meron ng kabuuan na 21,757 na mga dayuhang manggagawa o mga foreign workers na dati pong nagtatrabaho sa ilalim po ng Philippine Offshore Gaming Operators Hub ang voluntaryo pong nag-downgrade na ng kanilang work visa. Mula sa mahigit 10,821 foreign nationals ang umalis na sa Pilipinas. Ayon kay Commissioner Viado, magtutuloy-tuloy ang pagbabantay nito sa mga dayuhang manggagawa ng Philippine Offshore Gaming Operator hanggang sa tuluyan na silang mapapabalik lahat sa kanilang mga bansa. Salig na rin po yan sa unang kautusan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Hulyo ng kasalukuyang taon ang ipag-utos ni Pangulong Marcos. Ito hong total ban sa mga Philippine Offshore Gaming Operator, kasunod na rin po yan ng pagkakasangkot ng mga ito sa ilang criminal activities tulad po ng illegal drugs, human trafficking,
cyberscam at iba pa. Samantala, kuha naman po tayo ng ibang balita pa mula naman dyan sa tanggapan ng Department of Labor and Employment dahil si Secretary Laguesma ay sinabing sisiguraduhin na mabibigyan po ng trabaho ang mga Pilipinong manggagawa po na apektado po nitong pagsasaranga ng mga Philippine offshore gaming operators. Kaugnayan, may nakalap na report si Bombo Jan Flores. Sisiguraduhin ng Department of Labor and Employment o DOLE na magbibigay ng sapat na trabaho sa mga Pilipinong POGO workers at internet gaming licensed workers na nawalan ng hanap buhay kasunod dyan ng pagpapasara ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGOs sa bansa. Ito ang sinabi ni Department of Labor and Employment Secretary Benvenido Laguesma sa isang press conference kung saan ipinagdiriwang ng ahensya ang ika-71 anibersaryo nito. Nilinaw ng DOLE ang mga agam-agam tungkol sa mga Pilipinong matitenga ng matagal. Matatandaan na umabot sa 589 na POGO workers ang nawalan ng trabaho at 164 lamang sa mga ito ang nabigyan ng trabaho on the spot sa kakatapos lang na job fair na isinagawa ng ahensya noong Nobyembre. 100% yung mga maapektuhan na manggagawa ay makakakuha kaagad ng kanilang nais na trabaho. Bagamat aminado si Laguesma na mahihirapan siyang tiyakin ang posibilidad kung matatanggap ba ang mga POGO at IJL worker ay pilit umano nilang gagawa ng dahilan para makuha ang mga ito sa trabaho. Patuloy naman na ina-access ng ahensya ang resulta ng kanilang job fair dahil karamihan daw ay hindi nakikipag-participate. Isa sa mga nakikitang dahilan ni Laguesma, gusto lang maghanap ng mga ito ng kaparehong trabaho na nagbibigay ng mas mataas na sahod. Yung assurance, katiyakan, napakahirap sigurong garantiyahan yon. Pero ang gusto kong bigyan ng diin, sisiguraduhin po namin na tutulungan namin yung mga lalapit sa DOLE, yung mga hindi lalapit, kami po ay magre-reach out either sa pamamagitan po ng DOLE services or peso. Assess namin yung resulta kung bakit medyo hindi masyading marami ang mga nagpa-participate na IGL workers. And we are actually meron kaming mga nakikita na kadahilanan. Pero gusto nilang maghanap ng trabaho na similar doon sa kanilang ginagawa na magbibigay ng kaparehas o mas higit na mataas na benepisyo. Hindi naman lingid sa kaalaman ng DOLE na madalas na ino-offer ng mga employer ay ang entry-level position. Ibig sabihin, mga bagong graduate o hindi nangangailangan ng experience sa trabaho. Samantala, sa darating na Disyembre 6 ay muling magsasagawa ng job fair ang DOLE na gagawin naman sa Binyan, Laguna kung saan ito na ang pangatlong job fair ng ahensya. Para sa Bombo Network News, Bombo Jan Flores nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang sweet mo naman, ang sweet mo rin, para tayong merry manigin. Ang saya na Pasko, ang dahil sa'yo, merry manigin. Merry Christmas, Merry Christmas, Merry manigin to you. Merry Munchkin to you. My name is Karina. Merry Christmas! Dunkin, pasalubong ng bayan. Oras na natin 29 minutes na makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Balik tayo sa may Palasyo Malacanang at sinabi ho ng Palasyo na wala pong kinalaman ng Office of the President sa inihaing impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. May live report si Bambuana Soberano. Umistansya ang Malacanang sa inihaing impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte na inihain kahapon ng civil society group sa Kamara. Sa isang pahayag, sinabi ni Executive Secretary Lucas Bersamin na malinaw na sariling inisyatibo ito ng mga complainant. Dagdag pa ni Bersamin, prerogative din anya o karapatan ng sinumang miyembro ng House of Representatives ang pag-endorso nito. Binigyang diin ni Bersamin na walang kinalaman ang Office of the President. Malinaw naman anya na nauna ng ipinag
ipinahayag ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kung saan kamakailan sinabi niya na nakiusap siya sa Kongreso na huwag nang ituloy pa ang impeachment complaint laban kay VP Duterte dahil paniniwalang pagsasayang lamang ito ng panahon. Ayon sa Pangulo, hindi rin naman ito mapabubuti ang pamumuhay ng bawat Pilipino. Mas maigian niyang gamitin na lamang ang oras sa pagtugon sa pangangailangan ng maraming mga Filipino. Ang grupong Akbayan, Magdalo at iba pang mga advocacy group kahapon ay naghain ng impeachment complaint na tinanggap naman ni House Secretary General Reginald Velasco. Nakatakda ding maghain nitong ngayong linggo ng impeachment complaint ang Makabayan Bloc. Live mula dito sa Malacanang, Bombo Analy. Yes, Bombo Genesis. Okay. May nasabi na dati si Pangulong Marcos na hinarang niya yung unang impeachment. Anong usap-usapan dyan ngayon sa Malacanang? Posible bang kakausapin ni Pangulong Marcos yung mga kaalyado niya para hindi na suportahan yung unang impeachment complaint? Itong pahayag ngayon ni Executive Secretary Lucas Bersamin, Bombo Genesis, ay na-reiterate niya na ang paninindigan ng Pangulo na hindi siya pabor na maghain ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Kaya nga't ang sabi ni ES Bersamin, ito ay desisyon ng mga grupo na nais maghain ng impeachment case laban kay VP Sara. So sa ngayon, Bombo Genesis, patuloy na ninindigan ang Malacanang hinggil nga sa naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na sinasabing hindi na sana o huwag na sanang maghain pa ng complaint o impeachment complaint dahil pagsasayang ito ng oras dahil hindi naman ito magbibigay ng kabutihan para sa sambayan ng Pilipino, Bombo Genesis. Gayunpaman, kahapon naghain ng impeachment case ang ilang mga civil society group at ito nga ay tinanggap na ng House of Representatives. Pero is it possible nakakausapin ni Pangulong Marcos ang mga kasama o mga kaalyado niya sa may mababang kapulungan, lalo kay Speaker Romualdez? O wala pang ganun? Sa ngayon, yan ang aabangan natin, Bombo Genesis, kung may pag-uusap. Pero sa ngayon, ang paninindigan ay yung panawagan ni Pangulong Marcos na wag na sana ang ihain. Pero sa mga ganitong development, hindi natin alam, Bombo Genesis, kung ano ang mangyayari. Kung may sa mga abang ito ay sasabihin natin na aabangan ang susunod na mga kabanata dahil naihain na itong impeachment complaint at meron pang hahabol na maghahain. So aabangan natin ang mga detalye nito, Bombo Genesis. Parang teleserye ito na ating pakakaabangan, Bombo Genesis. Okay. Bomboan, isang katanungan na lamang, one last question. Sa House of Representatives ngayon, anong usap-usapan dyan? Anong initial move ng House after na matanggap itong complaint? So tiniyak naman ng House of Representatives ang liderato ng Kamara na kanilang tutugunan itong impeachment complaint na inihain sa kanila. So magtutuloy ito, Bombo Genesis, sa ilalim ito sa normal na proseso kasi nga yung normal na proseso ay ibibigay ito sa Committee on Justice ang magpuproseso within 60 days at ito ay babalik sa plenaryo at pagkatapos ng plenaryo ay isusumite na nila. Kung maaprubahan ay isusumite nila sa Senado. Pero may isa pang itong paraan, Bombo Genesis. Ito yung mabilisan na paghahain ng complaint, ng impeachment complaint. Hindi na ito dadaan sa Committee on Justice. Ito ay didiretso sa plenaryo. Kapag may 1/3 vote na, Bombo Genesis, at maaprubahan ang resolusyon na tuloy ang impeachment case, ay ito ay ipapasa na nila sa Senado. So dito sa Kamara, kailangan ng 1/3 votes, ibig sabihin 300 plus ang mga mambabatas, 103 plus o 104 na mga mambabatas ang dapat bumoto dito. Sa panig naman ng Senado, dapat 18 mga senador ang buboto dito, Bombo Genesis. Okay. One last question pala, Bomboan. Nababanggit mo kanina doon sa posibleng this week ay ihahain din yung pangalawang impeachment complaint. Meron na bang nakikita ang Makabayan Bloc na posibleng mag-sponsor dito sa kanilang complaint? Ang Makabayan Bloc mismo ang mag-sponsor, yung mga Makabayan Bloc lawmakers ang mag-sponsor ng kanilang impeachment case
laban kay Vice President Sara Duterte. Yung kahapon sa Akbayan, si Akbayan Party List Representative Percy Sandanya ang siyang nag-sponsor ng impeachment case o siya ang nagsulong ng impeachment case. Now dito sa panig naman ng Makabayan Black, ang mga Makabayan Black lawmakers ang mag-sponsor ng nasabing reklamo, Bombo Genesis. Pero in particular, Bomboan, meron na bang nababanggit yan o wala pa? Makabayan Black, it's either sina Congressman Franz Castro, si Representative Raul Manuel, at saka si Representative Arlene Brosa. Silang tatlo, Bombo Genesis, ang posibleng mag-sponsor ng nasabing impeachment case. Okay, sige. Maraming salamat, Bomboan. Live mula dito sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Oras na natin magkakabombo. Meron na ho tayong 25 minutes bago po sumapit ang alauna ng hapon. Kaugnay pa rin po ng balitang yan, ito hong usapin ng impeachment complaint. Kahapon, naihain na po itong unang complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Kasama ho natin ang isa po sa mga nagsilbihong naghain itong complaint si dating Magdalo Representative Gary Alejano. Magandang tanghali po sa inyo. Welcome sa Bombo Radio Philippines, nationwide, worldwide, Congressman Gary Alejano. Magandang hapon, magandang tanghali at sa lahat ng taga-suporta. Okay. Okay. Si Bombo Genesis po ito, kasama ko natin ng ating katandem si Bombo Ever. Thank you so much for joining us, Congressman. Unang-una, ano pong nilalaman nito hong complaint na inihain po ninyo kahapon against Vice President Sara Duterte? Siguro kaunting overview nito pong complaint na inyo pong inihain, Kong? Hello? Hello, Kong. Hello, Kong. Naiintindihan po niyo, Kong. Hello, Kong. Medyo nag-choppy kayo? Okay. Hello? Okay na po, Kong. Okay na. Hello? Hello, Kong. Naiintindihan po ninyo? Okay na? Okay. Okay. Unang-una, Kong, kuha siguro kami ng overview, yung mga technical content dito kung inihain po ninyo na impeachment complaint kahapon laban kay Vice President Sara Duterte. Ano po nilalaman ho nito? Ano po yung nagsisilbing ground dito pong inyo pong inihain na complaint, Kong? Yung ang impeachment complaint na hinahin po natin ay mayroong 4 na grounds, no? Una, culpable violation of the Constitution by committing graft and corruption. Ang pangalawa ay culpable violation of the Constitution by committing bribery and illegal accumulation of wealth, betrayal of public trust, and other high crimes. So may 4 na grounds ang aming inihain na impeachment. At napaloob dito ang 24 articles sa Bombo Genesis, no? Ang dito sa unang ground ng graft and corruption, dito napapaloob basically ang ating mga nasusundan at nakikita na... Hello, Kong? Even before the budget hearing, no, ang issue ng Confidential and Intelligence Fund na hindi mapapaliwanag ng ating Pangulo. In fact, hindi niya ipaliwanag, ayaw niyang ipaliwanag. And then, pangalawa, sa loob din nito ng graft and corruption, ang kanyang performance sa Department of Education, at kung saan ay marami po siyang issue ng disallowances and suspensions sa departamento ng Department of Education. Ang pangalawang grounds itong tingin ko importante, yung bribery and illegal accumulation of wealth. Kasama po actually ang Vice President dun sa issue ng bank account ni former President Rodrigo Duterte, na kung saan ay hinuhulugan o nagdi-deposit ang mga personalities, drug personalities, sa hindi lamang kay Rodrigo Duterte, kundi pati na rin kay Vice President Sara Duterte at ang kanyang mga kapatid. So ito yung issue na iniiwasan ng former president mula noon, at kung nasundan po natin, ito yung dahilan na parang batuhin ng mic ni President Duterte si former Senator Antonio Trillanes, no? Ang maganda talaga ay dapat harapin po nila ito, no? And then yung pangatlo, yung betrayal of public trust, sa tingin ko importante din po ito bilang one of the leaders of the country, lalo na Vice President, yung kanyang failure in condemning Chinese aggression in the West Philippine Sea. Kasi nga ho, kawawa yung ating mga mangingisda, mga sundalo po natin, at ang ating foreign policy that's clearly shifting towards
standing up to our rights sa West Philippine Sea. Ang problema po ay dahil nga yung Duterte family ay pumapabor sa China noong panahon ng Duterte administration, siguro ganun din ang pananahimik at walang pakialam ng Vice President. And for me, this is a form of betrayal of public trust. And then yung pang-apat po, yung grounds ay other high crimes. Basically, dito pumapaloob ang issue ng kanyang mga public press conferences, no? Ating gabi, madilim, no? Yung pagrarant ng Vice President na kung saan ay nagpapakita dito nung parang entitled at spoiled brat ng Vice President na hindi pwedeng tanongin, hindi pwedeng hindi sundin yung gusto niya. And worst ay nagbabanta pa na ipapatay ang Pangulo, ang kanyang asawa at ang Speaker of the House. No? Although ito ay parang tinatawag nila na conditional, the fact is nag-hire na siya ng papatay in kaso mamatay siya. Ang punto po natin dito, ang magsasalita hindi yung tao sa kanto. Hindi ito inuman sa tabing daan. Ito ay Vice President po at nakikita ho natin nagwawala ho siya, nagmumura sa publiko. I think that only shows the unfitness of the Vice President to her office. No, this is something relating to psychological issue. No? And considering the fact na she's a heartbeat away from presidency, or whatever happens to the president, ay pangulo na siya. No? So very dangerous ang mga ganitong asal at pag-uugali, no? Much more pag siya na po ang presidente. And then, itong mga other issues na lalo na nakaugnay sa kanya yung extrajudicial killing. Dahil ito na sa testimony din ni Arturo Las Cañas ng 3 termino ni Sara Duterte sa Davao, ay ipinatuloy niya ito ang extrajudicial killing policy ng kanyang tatay. In fact, ang kanyang tugon lamang ay yung mga patay sa kalsada ay dapat ilibing, no? Yung may sinabi siya na libingan, na yun ang testimony ni Arturo Las Cañas. So, Bombo Genesis, among others, no, there are 24 articles ito. For me, yun ang mga pinakabuod ng 4 na grounds ng impeachment complaint. So kung isa-summarize natin, kung yung una po ay yung graft and corruption, pangalawa bribery, pangatlo betrayal of public trust, and pangapat other high crimes. Itong tatlo, graft and corruption, betrayal of public trust, and other high crimes ay allegedly nagawa niya habang siya ay Vice President ng Republika ng Pilipinas. Habang yung bribery, tama ho ba yung intindi ko? Yung bribery, yung allegation dito ay kaugnay doon sa sharing nung bank account with PRRD, tama ho ba? Yung tumatanggap ng mga bribery or bribe money from drug personalities, tama ho ba? Yes, tama po yan, Bombo Genesis. Yung sa bribery and illegal accumulation of wealth, ito po yung hindi pa siya Vice President. Kasama rin dito sa other high crimes na involved siya sa perpetuating of the extrajudicial killings when she was still mayor. Of course, hindi pa siya Vice President doon. Pero Bombo Genesis, alalahanin mo natin, hindi lahat ho ng gawain ng isang opisyal. Saklaw po yan ang kanyang pagkatao, hindi lamang ng panahon na siya ay Vice President. Dahil example po, meron po siyang crime na ginawa nung panahon na hindi pa siya nakaluklok. Hindi ibig sabihin hindi siya mananagot doon. Ang example po dyan ay meron po tayo example Vice President. Example na po lamang na nung panahon na hindi pa sa Vice President, isa pala siyang Chinese. At dahil binili niya yung kanyang birth certificate at ang kanyang mga credentials ay nabili niya. At dahil dyan ay nalinlang ang taong bayan, ay bigla siya naging Vice President. Example lamang yan. So ito ay nagawa niya nang bago siyang maging Vice President. It does not mean na hindi pwedeng balikan itong mga krimen na ginawa niya nang bago siya ng Vice President. Kung maalala natin noon, yung example kay Supreme Court Justice Sereno, ang kanyang mga salin ay talagang sinama po dyan, no? Nung siya ay professor sa University of the Philippines. And the same is true with this. Lahat ng kanyang mga gawain nung hindi pa siya president ay kasama sa package na bilang pagkatao na kung nalalaman at nalalantad lamang sa taong bayan, ay may epekto ito sa kanyang pagtapo na bilang Vice President, Bombo Genesis.
So technically kung yun pong gagamitin po natin na parang material evidence para ho dito ay somehow yun pong ipresenta dati ni Senator Trillanes doon sa House Quad para ho dito sa part na to. Yes, Bongo Genesis. Actually, if you can recall, I also filed an impeachment complaint against Rodrigo Duterte in 2017. At kasama po na doon ang issue na ito. Matagal na actually yung issue ng bank account ni Rodrigo Duterte. No? Noong 2017 pa lang. In fact, itong document na nakuha namin ay 2016 pa lang. Bago pa namang election ay meron na kaming dokumentong ito. And gusto namin na talagang mabigyan ito ng due course at mapag-usapan sa publiko. And alam naman ho natin, mayroong bank secrecy law, may mga polisiya ating bangko, ang anti-money laundering, and without a case, no? Without a case like the impeachment or a case before the regional trial court, considering the fact na yung president o vice president ay immune sa kaso dahil sila impeachable officers, ay ang impeachment lamang makapagbigay daan dito upang mailabas ko yan. No? Kasi nung panahon ng President Duterte, tinanggal ang Deputy Ombudsman na si Mr. Carandang. Ang dahil nung pagkumpirma niya na ang dokumento na yan ay most likely pareho sa dokumento na kanilang inahawakan. And nagpalit po siya ng mga leadership sa AMLAC. Kaya balak niya talagang itago yan. At ang gusto nga ni Senator Trillanes, nakasuhan siya para talagang ma-prove na nagsisinungaling ang dating senador. So yan ay iniiwasan nila at hindi nila ginawa. Okay. May follow-up pa sana ako dito pero Bambaber, with your questions? Alright. Gusto ko lang din pong malaman if do you have plans po ba to consolidate ito pong possible impeachment complaint nyo against the Vice President? Kasi yung ilan po sa mga nabanggit nyo din pong grounds ay parang kahawig din po sa complaints na or bases na meron po yung iba pang partido like yung Bayan Muna Party List. Ganito po yan. Ang sa amin po ay na-file na namin sa Kongreso with the endorsement of one of the members of the House, Congressman Percy Sindanya. So nandun na po yan. Ngayon, ang trabaho po ng consolidation ay nasa Kongreso. Kung meron man more than 1, 2, or 3, it's up to Congress how to consolidate those complaints. No? And gagawin po nila yan sa, I think, in the referral portion, in the Rules Committee. Pag meron pong ibang-ibang mga complaints, ay kanila yung i-refer sa committee at the same time, I believe, and they will consolidate that. No? So, independent po namin, and it's up to Congress how to consolidate if there are other complaints against the Vice President. Alright. Meron din pong mga sinasabi din po na ito pong mga accusations against the Vice President that could lead to the possible impeachment of the Vice President po are politically motivated lamang. Do you have any clarifications with that po, sir? Ganito lamang, alam nyo, sa totoo lang naman, this is a political process. Totoo na rin, hindi naman yan. Pero kami galing sa iba't ibang sektor, ay ginawa namin ito, nagkaroon kami ng consensus. Una, tinanong namin ang aming sarili, tama bang gawin ito? So we believe that this is the right thing to do for our country. Pangalawa, ay inutusan ba kaming mag-file ng impeachment complaint? Ang sagot po ay hindi. Dahil we believe this is our rightful duty as a responsible citizens of this country na dapat ipapanagot ang mga tao sa gobyerno pag meron silang nilalabag sa ating konstitusyon. No? Sa totoo lamang, kung meron nga sanang suporta ang administrasyon and even the leadership of the House, matagal na sanang na-file ito. Kasi yun din ang hinahanap namin na magkaroon sana ng sponsor at mabilis ang pag-file. Pero isang challenge na naharap po namin yan, yung kakulangan na mag-sponsor ng impeachment complaint. Ngayon po, we understand na meron ba ngayon ang Marcos and Duterte camps, no? We know that. But it does not exclude the Filipino people. Hindi pwedeng manood lang tayo at kumain ng popcorn. Hindi pwedeng manood lang tayo. This is our duty na dapat papanagutin kung sino man. Katulad na ginagawa ng Vice President.
Pag tinanong siya ng tamang tanong, example sa budget niya, ang sagot niya ay pinupolitika siya agad. Pwede namang sagutin ng diretso yun. No, she is actually diverting the issue away from the real issue, which is hindi niya ginamit ng tama ang confidential intelligence fund na binigay sa kanya. Actually, nakakalungkot nga dahil ang laki ng kanyang confidential intelligence fund na habang ang ating security forces like the armed forces ay kulang na kulang. Kulang sa tropa, kulang sa operational expenses para makagalaw ang ating tropa. So, again, balik ako doon sa tanong nyo, hindi po ito kami tinulak na kung sino man para ang bottom line ay mamulitika lamang. Okay. Congressman, maraming salamat po sa inyo. Thank you for joining us sa Bombo Radio Philippines. Ingat po kayo. Maraming salamat po and God bless. Si dating Magdalo Representative Gary Alejandro, mga kabombo, kaugnay po doon sa inihain po ng kanilang grupo kahapon. Ito ho'y konsolidasyon ng iba't ibang mga grupo naghain ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. And within this week, possibly ihahain din yung pangalawang impeachment complaint at ito po'y sponsored by Makabayan Black. Ako tayo sa ating mga provincial report. Ang dati pong alkalde ng Silay City sa May Negros Occidental patay matapos magbaril sa kanyang sarili. May update po dyan ang Bombo Radio Bacolod. Walang nakitang foul play ang Silay City Police Station sa pagkamatay ni former Silay City Mayor Carlo Gamban kahapon. Ang dating alkalde na tagpuan na lamang nawala ng buhay matapos magtamo ng tama ng bala sa ulo. Sa panayam ng Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca, hepe ng Silay City Police Station, ayon sa mga katulong, sila ay nakarinig ng putok ng baril mula sa kwarto ng dating mayor. Nang ito ay kanilang sinilip, tumambad sa mga ito ang dugo ang katawan ng biktima, kaya sila ay agad na tumawag ng kapulisan. Ayon kay Daroca, sa kanilang investigasyon, 2 katulong lamang ang kasama ni former Mayor Gamban sa bahay ng naganapang insidente. Wala nang buhay ang dating mayor ng kanilang datnan at ito ay nakita ng tama ng bala sa ulo. Hindi pa matukoy kung sadyang nagpatiwakalang biktima, ngunit sa inisyal na investigasyon, lumalabas na mismo ang biktimang may hawak ng na-recover na caliber 38 revolver at base na din sa pwesto nito ng namatay sa higaan. Isinailalim pa sa forensic examination ng mga na-recover sa crime scene, kabilang ng slag ng bala na tumagos mula sa kaliwa patungo sa kanang bahagi ng ulo ng biktima. Hinihintay din ng resulta ng post-mortem examination at ipapatawag din ng kapulisan ng mga katulong para sa karagdagang investigasyon. Na-establish natin kung ano yung posisyon niya nung nangyari yung incident. No? So after na pumutok yung baril, bumangga yun sa gilid na wall din na nag-bounce back siya sa kabila. So na-recover din natin yung slug ng bala at yung caliber 38 revolver na ginamit din. Yung initial na investigation po namin is wala naman po kami nakikita foul play. Mula rito sa lalawigan ng Negros Occidental, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Zaldiforo, the second person, number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Samantala, Akbayan Party List naman naniniwalang maisisilbi ng Kamara ang hustisya at pantay na karapatan sa inihain pong impeachment complaint laban kay Vice President Sara. Kaugnayan may kabuuan pang report ang Bombo Radio Dagupan. Naniniwala ang Akbayan Party List na maisisilbi ng Kamara ang hustisya at pantay na karapatan sa inihang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Representative Percy Sindanya, Akbayan Party List, pinili nitong i-endorso ang inihang impeachment complaint na may 24 articles of impeachment sa bise dahil sa nakikita nito ang sinseridad at lakas ng loob ng mga kinatawan ng civil society organizations, religious leaders, sectoral representatives at pamilya ng biktima ng extrajudicial killings. Aniya, malinaw din kasi ang ipinapakita ng Vice Presidente sa publiko na wala na itong motibong makipag-isa sa Administrasyong Marcos. Dagdag pa ang violations of the Constitution, egregious corruption and complicity in mass murder. Dito binigyan din ni Sendanya na dapat pakinggan ng Kamara ang hinaing ng taong bayan dahil mismong sila na ang sumisigaw ng hustisya at ang trabaho ng Kamara ay pagsilbihan ang taong bayan. Hinggil naman sa kuro-kuro na wala ng oras para sa investigasyon, lalo na't nalalapit ng eleksyon, dito tinanong ni Sendanya na kung hindi ito gagawin ngayon,
kailan. At dito niya binigyan diin na walang dapat pinipiling oras sa paghain ng kaso sa isang katiwalian. Matatandaan na dinala nitong Lunes sa Secretary General's Office ng Kamara ang impeachment complaint na inihain ng mga grupo kasama si dating Senator Laila De Lima na nominee naman ng party list group na mamamayang liberal at magsisilbing tagapagsalita ng grupo. For any act of justice is any time. No? Halimbawa ngayon, ito na yung logical conclusion kasi ilang buwan tayo nakikinig doon sa mga salaysay at patutuo sa parehong Quadcom at Committee on Good Government. Nakita natin kung gaano katindi yung pang-abuso sa kapangyarihan. Kung wala pa tayong gagawin ngayon, baka makalimutan na yan ng taong bayan. Pero tinong panahon, nasabi natin ay ready na yung political moment. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Mayra Reside nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Oras na natin 5 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo International News. Bumuelta sa International Criminal Court President Judge Tomoko Akani laban sa threat attacks ng Russia at ilang opisyal ng Amerika. Kinundina ni Judge Akani ang arrest warrant ng Russia, target ang mga prosecutor at judges ng International Criminal Court. May kinalaman yan sa investigasyon ng panel kay Russian President Vladimir Putin at ang pagbabanta ng US Senator sa korte. Sa kanyang address sa taunang pagpupulong ng ICC, sinabi ni Judge Akani na ang mga pag-atake laban sa ICC ay nakakahiya. Tinutukoy nito ang arrest warrants ng Russia laban kay ICC Chief Prosecutor Karim Khan at iba pang mga hukom. Anya, ang mga nasabing individual ay pinuntirya ng arrest warrant mula sa permanent member ng United Nations Security Council dahil lamang sa paggampan ng kanilang judicial mandate alinsunod sa statutory framework at international law. Inisyo din anya ng Russia ang naturang mga warrant laban kay Khan at iba pa bilang tugon daw sa investigasyon ng ICC at arrest warrants laban kay Putin. May kinalaman naman sa giyera ng Ukraine. Hindi din napigilan ng Japanese judge na magbitiw ng maanghang na salita laban sa US officials, kabilang na dyan si Senator Lindsey Graham na tinawag ang ICC bilang isang rogue and politically motivated organization. Matapos na mag-issue nga ang ICC judges noong nakalipas na buwan ng arrest warrant laban kay Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu. Sinabi din ni Graham na kumpiyansa siya na tutugunan daw ng incoming administration ni Trump ang nasabing mga aksyon ng ICC. Narito pa ang karagdagang pahayag ni International Criminal Court President Judge Tomoko Akani. The International Criminal Court will continue to carry out its lawful mandate independently and impartially without giving in to any outside interference. The court has a judicial mandate to determine whether certain conduct gives rise to individual responsibility for international crimes. We are mindful of the tremendous responsibility that we have to enforce the principles of the Rome Statute and rules of international law, criminalizing grave breaches of fundamental norms of international law, which are essential safeguards to international peace and security and human dignity. Yan nga po ang naging pahayag ng International Criminal Court President Judge Tomoko Akani. Mga kabombo Star Nation, tuloy-tuloy po sa pagsubaybay sa ating 31 fully digitalized AM at mga FM station gamit ang ating mga social media accounts tulad po ng Facebook page, YouTube, TikTok at maging sa Bombo mobile app na pwede pong i-download via Google App Store at Apple App Store. Sa mga kababayan po natin sa Luzon area, pwede po niyo subaybayan ang ating mga provincial station tulad po ng Bombo Radio Kawayan, Bombo Radio Dagupan, Bombo Radio Baguio at ang Bombo Radio Legazpi. Samantala mga kabombo Star Nation, maaari nyo din pong tutukan ang iba pa pong mga Bombo Radio Station dyan sa Luzon area, partikular na sa Bombo Radio Tugigaraw, Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vigan, Bombo Radio La Union at ang Bombo Radio Naga. Mga kabombo Star Nation, bago po tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyo Imperata for Peace.
God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Christmas is a time for sharing. Mga kabomba Castor Nation, sa ating pong Christmas countdown, 22 days to go. Pasko na. We share the love. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Bombo kahit kanino, nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo, ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. Ang Department of Public Works and Highways hindi mag-adjust no? Sa sining vertical clearance. Dira iya sa may Ungka flyover matapos ining insidente ako sa diin na sagaid sang isa iya ka modernized bus nga iya sang Western Visayas Transport Cooperative. It's a weapon nga pag salawid sa nga bus may nagasunod nga SUV kag ang SUV to ti pag hulog to sang vertical clearance sign naigo man. Sunod rin sa DPWH, hindi sila mag-adjust sa baylo, ipadlapas sa nasambit karon nga pag sulundan. I-check naton bala ang linya ni Bombo Marisol Binya sa iya sining follow-up report. Sol, sa report, please go ahead. Hindi mag-adjust diri ang butsama ang Department of Public Works and Highways Region 6 na tuhoy sa pagbutang bisang limitation sa height clearance diri sa bahin sang Ungka flyover. May kaangot man sa natabo sang gapon nga adlaw sa diin nakasangga ining isa ka modernized public utility vehicle sa diin na hulog ang pipe sa gantry diri sa may entrance halin sa may haro o kun sa may area sang Iloilo City pakadto diri sa may Banwa sang Pavia. Sa interview
naton kay Regional Director Engineer Sunny Boy Oropel, ang Regional Director sa Department of Public Works and Highways Region 6. Suno sa iya nga maayo gani ni actually nga ginbuksan abi sa publiko ilabin sa mga light vehicles ang ining ongka flyover sa pihak nga kon sayron kon lang tawon subong ang sitwasyon nila 24/7 masako sila nga nagakayo sa ibabaw sang ongka flyover kag dapat na lang no nga intindihon kag nagapangayo man sa kooperasyon ining natungdan sa sining mga nagalalabay nga hindi na magpakatiga lantawon gid siguraduhon kun bala maka-apekto ang ining ilang nga mga salakyan diri sa ginbutang vertical height clearance so kun ining horizontal nga pipe abi sa diin nakasabit ining vertical height clearance ang sining mga salakyan nga pwede lang makalabay kag naka-set sa 2.3 meters. Kagti sa subong no ang ginobra gali day Engineer Oropel actually wala gali sila nakapakigita o kung nakapakigsapol sa WVTC o kung mismo sa driver nga nakasangga sang sining pipe abi pero suno sa iya wala na sila sang responsibilidad abi o kung tinion pa inuras nga magpakigkita sini sa ila ang ubrahon na lang nila hindi sila mag-adjust sa gihapon i-store na lang to ang ining pipe abi sa diin nakatakod ining signage nga sang vertical height clearance kagti kung sino man ang posible maglapas pagid kag makaguba sang nasambit iya nga limitation hindi na sila magwakal ipadakop na lang sa traffic enforcers na mismo ang may mga otoridad abi na pangdakpon ang mga nasambit nga nagapadungol diri Bambucham sa dugang bala nga pahayagi pabatita ang ato nang interview kay Engineer Sunny Boy Oropel. Number one, i-restore natin ang height limitation. Because what we are doing is that while we are having our rectification work sa babaw, still we manage to open we open for light vehicles. So gina-control natin ang movement eh. So kung i-allow tani mga drag ko, kung hindi kami magbutang sang gantry, what will happen sa mga big trucks? Hindi gid nila ma-control. Anyway, by December 25, makaagi naman sa tanan. What is the reason from today until December 25? Okay. Dari tani mga ayo lang kami due time understanding kag cooperation. Hindi na lang pag-ipilit nila kay sige pa kami obra mo. Close na namon ang ongka makaproblema gid ta. Ang 2.30 meters as is man Japon ni engineer. As is gid. Actually may instruction ako sa contractor nga ibalik. Kag mga ako assistant sa mga traffic management nga i-impose gid na. Kaya kadamo sang aton activities sa ano ni ang nangin istoryahanan yung sanggapon sang WVTC since isa sa mga modern units nila? Well, actually wala gid ko ga istorya sa ila. Ang aton lang niya subong nga stand, sundon lang nila ang amon limitation kay we will not allow vehicles of more than 2.3 meters. Ano lang to engineer ay bali wala gid na kaistoryahan ay bisan ang sa driver abi engineer or na-identify abi to kung sino naglabay. Actually, hindi na role sa DPWH to identify. Wala na kami na time. We are doing 24/7 sa OMCA. Ang gusto ko lang subong, ibalik na lang namon ang height limitation. Kung hindi sila yung magsunod sa height limitation, padakop lang namon sa traffic management. Kaya wala man kami yung police power nga mandakop. Nabatian diri Bambucham pa ang kabahin sang ato nang interview kay Engineer Sunny Boy Oropel. Alright, kung we do understand sa panindugan ni Director Oropel kay indeed ang ila siniya sa bahin lang sang construction, sa bahin lang iya sang rectification. Suma total ang katungdanan lang sa Department of Public Works and Highways sa disponiring. Disponira na lang ni para magamit para ngati siyempre ang 100% nga buyayaw mapanubo sa 80 or 75% but the fact remains
nga why gid sang kayuhan nga natuga ang ungka flyover Bombo Marisol. But kung may mga pagsulundan nga gina-implementar kag ginapatuman dira, being a professional driver, no? Tinaga ka dapat gid nga magsunod sila Bombo Sol. Why nakita ya sang whereas dira? Kay kun professional driver ikaw, ang imo sini nga palangitan-an is by driving a utility transportation vehicle, no? You must adhere sa mga laws and regulations ng trapiko. No? Why man guro iya sa nagamaniho sang modernized bus or ining mga public utility vehicle nga ang ila sining lisensya is student's permit. Hindi bala mo Marisol? So, nagalakip na sina dira or dala na dira bilang isa ka professional nga driver nga nagakadapat nga magsunod ikaw sa mga pagsulundan sa dalanon. Hindi blasol? Amo na lang na yung panindugan subong sang Department of Public Works and Highways. Tutok kami sa disponing ang iban siniiyang nga mga concerns ihatag man sa nagakaigo sini nga mga ahensya sang lokal nga panggobyerno such as the Iloilo Traffic or Iloilo City Traffic Management Unit. Ti awudasom sa PIAC sini nga side ti iya naman sa nga Pavia Traffic Management Unit dito ang pagpatuman sining vertical clearance sa Bomosol. Roger, that Bombo Champe, actually nagkadto kita dito gina, nag-observe kita kung may mga pila pagid man abi ka mga public utility vehicle o kung modernized public utility vehicle nga naglabay diri sa may ungka flyover, pero wala kita sang na-notice. Amo lang na galing kay sa pag-lantaw naton medyo tuman ka or ma-describe naton heavy traffic ang nangin sitwasyon sang gina mga around 10 to 11 Bombo Cham diri sa may area halin sa may syudad sang Iloilo pakadto sa may Pavia nga ti madamo sa mga nakita-kita nga mga modernized public utility vehicle nga nagalabay diri na lang sa may idalong kag hindi sa maungka flyover. All right. Ini si Bombo Marisol Dinyas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo. Salamat gid na Bombo Marisol Dinyas sa imo siniiya nga follow-up report. In fairness sa kay Direktor sa Niboy Oropel, kung nagadali ang mga commuter nga mapuslan, magamit, ining kontrobersyal nga ungka flyover, mas labi na gid nga si Direktor luyag niya nga mabuksan naman ini nga man. Ti para nga hindi na iya maangot sa iya siniya nga pangalan or being the regional director ang mga problema padira. Sabahin karon sa ungka flyover kay sa liwat in fairness sa iya na nalo man lang ini siya sa sitwasyon. Sa aton sini nga mga kabumbo. Pero sa nasiling na gani naton, ang kamaturan nagapabilin nga kung eksakto lang hindi na kita abi pagwiras-wirasan kay tikisyo amuning design, ginsunod lang namon, amo sini amo sadto. Kung isa ikaw ka bantugon nga kontraktor nga nagapangontrata sa mga dalagko siniiya nga mga kontrata diri sa syudad sa Iloilo. Kag para mabilin mo man ang ligasiya nga pagmensyonar abing OMEL or Impistan and La Huerta Construction Corporation per se, ngati kung sila niyang nagauyat sa proyekto, eksakto, husto, ang nasambit siniiya nga implementasyon sa pagtukod sa kung ano man iyang
sahi dira sa proyekto nga ila ginauyatan or kung silang nagpangontrata. Ang natabo sini iya banwa diri sa ungka flyover, do kasubong iyang nagpilit kita sa tsimpo ni Poncio Pilato. Nagpilit kita sa tsimpo ni Poncio Pilato. Nagpilit kita sa liwat, sa tsimpo ni Poncio Pilato nga nagpinanghugas ang kabot. Mangkuto ng kontraktor, tikuno ginsunod man lang nila ang design sang Bureau of Design sang Department of Public Works and Highways Central Office. Ti kay kumo ang design hindi makalabot sa pinakamatig-agi didto sa dalom para nga patindugan sang pilote kay kumo amo nang sa design ti amo lang na bala na dira iya magkalarosdak, bala na dira iya ulosmod. Ang importante sini nga may mapatindog tadra balamo ti natukob na to sang baboy talunon, sang bakunawa, sang kugtong, sa kung ano pagidirang nakatulon sa porsyon sang proyekto or sang ungka flyover nga pundo. Hindi na kita bala magbayhin hipokrito diri nga wala sang korupsyon dira. Dugay-dugay kibot ka lang ang bata sang tupad balay mo gabusong na ungka flyover, usmod yapon. Ungka flyover may maburahog yapon nga tangker naman sa dalom. Ungka flyover, may litik naman tos babaw. Ungka flyover, may nasangit naman. Nga modernized jeep dira. Sabod say nga ti, daw mariit niyang ungka flyover, pero kung ako yung pamangkuton nyo, hindi na siya mariit Palpak lang giyang proyekto. That is why prone saya sa kung ano man iya nga mga disgrasya dira. Magri bala ka mo sakon? Why kuya gapati nga mariit ning ungka flyover Palpak lang gid iya ang proyekto. That is why nga damo dira nagakala disgrasya. And kabay pa nga kung may masagaid gidman or whatsoever nga mga insidente nga magklinabo dira, minor lang. Kay ti kita iya nga mga commuter, kita nga mga taxpayer, wala man kita iya sang sala. Hindi man kita siguro mo gid sina ka makasasala nga ti aton na kwarta dira ta paiula aton sini nga dugo baw maluoy man kamo. Tiyang ginapaligban, subong ka ginatutukan iya sang Department of Public Works and Highways. Amo ang mga ulubrahon sa babaw. Ngati, matapos tuhaplakan sang geofoam, tibutangan naman kuno nila sang asphalt overlay. Tisang nagligad, todo gin asphalt overlay man na nila kay inagyan sang patrol to sang bumbo. Kasarangan tubtob mabalod ang sitwasyon tos babaw mo. Hindi kimo yung magkasarangan tubtob mabalod kay ang pilote gani nagausmod. Sa aton sini nga mga kauturan. There was a time sa bulan sang Hulyo, tuig 2024, nga nagambal ang Department of Public Works and Highways. By November 2024, buksan tanay na! Taragsik man laway ko ba? Daw amo-amo man sa ginpagwa nga statement sa Department of Public Works and Highways. Sang bulan sang Nobyembre, Disyembre
before sang Christmas, amo ining mangin Pasko namon sa mga pumuluyo. Mabuksan na ining Ungka flyover. Di mabuksan na ihan sa plabuton sini nga December 25 or before, on or before December 25. Kung lang tawon gani naton sa aton sini nga mga kabumbo ang balsang nga kilala ko sini nga bumbutsam. Ano na ang Ungka flyover? Siling ko, sir, ang Ungka flyover from the name itself, flyover, siling nga, abi ko anay subdivision. Siling ko nga, sir, siling nga, tikay may phase 1, may phase 2, may phase 3, may phase 4, may phase 5. O ba, sige na, abi ko anay subdivision, kayo pila na naka-phase no? Basi kibot kita dugay-dugay. Pagkatapos ang phase 2, may phase 3. Pagkatapos sina, may phase 4 pagin. Tiyan delikado sinaya bumbuomel nga daw ginakakulbaan ginakom. Ang guwaya sini magpispis. May basi bala maglupad gulpi niyaw. Pero bulahan adtong mga nakatukob. Bulahan adtong mga nakatukob. Hamako nimo from 2 lanes ginpahimo 4 lanes. Grabe. Ti entonces gwa dia. Imbis kun tani nga ang sole purpose sini, amo ang pag-decongest sang traffic dira sina nga area. Tilain iya ang nagtugaya kabaliskad. Ironic ang nagwa sini Banwa, nagtuga iniya sa pagpugok sa dalagan sang trapiko. You see? Pero ang mga nakatukob, daw halos na gani makadumdum kung anong ngalan sining proyekto. Madumduman mo to, Bumel, nga may nalipat kung ano nga proyekto ni. Ang mga nakatukob, bow. Hambalon ko gurong kilala ko ay. Abi, amigo, one time, ubrahe ko abi sang pang, ano ganyan na nabasa ni Bubu Jumar kung aga? Kaghapon? Analysis! Ang maamot ko guro, amigo, tigulo. Ang tigulo, nakatukob. Amo lang na maamot ko siguro. Ikaw na dabala magsugpon. Kung anong isugpon mo dira sa aton sini nga mga kulturan. Pero the bottom line, mga biyan sa amo sini nga sitwasyon, hambal ni Director Oropel, magapabilin niya ang height limitation, or vertical clearance, 2.3, kag kung sino hindi iya magsunod, ipadakop or dapat nga dakpon sa traffic management unit. Sa aton sini nga mga kabumbo. Di bantayan ta Oras naton 22 minutos sa nakaligad sa takna sini nga launa. Pagbalik naton na Banwa, mga balita naman diri sa may syudad sa Iloilo City Traffic Management Unit magadugang sa mga personnel para sa Christmas activities diri sa syudad. Ang Iloilo City Comelec naman kay nagahilapit na lang eleksyon, tudloan ang mga butante sa kada barangay sa paggamit sang automated na counting machine. Sa aton sini nga mga kabumbo, para nga hindi tabla hindi ta matawag sing ani, hindi ta magsala-sala kag matumod lagi ng aton sini nga bulutohon. For example, Ninito Tarugtog for senator. Dapat na yang Ninito Tarugtog, i-shade mo na mayo. Abraham Linog for congressman. I-shade mo na mayo kung ano. Ano pang inang iban sini nga dapat mabalaan? Istoryanta na pagbalik sa mumuha na isa unto matapos gilamang pila ka importante nga mga panumdum.
relasyon sa panahon sang Paskwa. Yari ang pila ka mga bagay nga pwede mo mahimo agod mas masulit mo ang imo Christmas vacation o kon holiday break. Magtuon sa pagluto sa magkatuhay nga mga pagkaon. Magbulig sa ginikanan sa pagpreparar sa pagkaon kag tun-an kung paano ini ginaluto. Kung matutom ka sa pagtuon sa kusina, sigurado nga sa masunod nga Paskwa ikaw na ang mayor sa lamesa. Mag-set sang reunion sa imo mga kaabyanan o kun anay mga classmates. Talag sa dala ka mo magkitaay gani ingaliti ang okasyon sa Paskwa nga liwat ka mo magkaupdanay. Hindi tanan nga banding madala lang sa imnanay. Mahimo ka mo magkaorganisa sang iban pa nga mga outdoor activities, kaangay sang hiking o kon paglagaw sa mga tourist spots nga malapit sa inyo lugar. Kung masalangan, mahimo man ka mo mag-amutay kag magpatigayon sang gift-giving activities. Magbisita sa imo mga himata sa malayo nga talagsa mo na lang makita bangod sa kasakoon. Tion man ini, agod mapapag-on pa ang inyo relasyon. I-develop pagid dugang ang imo talento kag iban pa nga mga interes, pinaagi sa paghatag sang tiempo sa pagtuon kag paghana sang imo kaugalingon. I-share ang imo talento kag iban pa nga kinaadman sa mga kabataan. Ang Christmas break ang isa ka maayo nga tion nga magiyahan ang mga kabataan palayo sa bisyo kag iban pa nga mga kalainan. Kung ikaw ang may talent sa pagsaot, pagkanta, pagtukar sang instrumento, pagpinta kag iban pa, tudloi sila. Mahimo mo man sila nga matudloan sa mga hilikoton sa sulod sang balay nga masarangan nila agod makatuon sila nga magtungod sang responsibilidad sa ulihi. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for December 1 to 7, 2024. Ang Disyembre 6 mo ang first Friday of the month. Ini ang ika-12 nga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoque para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I promise you, in the excessive mercy of my heart, nga ang akon all-powerful love ay igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa First Fridays sa siyam ka consecutive months ang grasya sang final perseverance. They shall not die in my disgrace nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart amo ang ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa Latolda sa Disyembre 6. Mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Ang Retro Band is set to put you in the December mood bangod sila maghahatag sa isa ka great musical show sa Disyembre 7, Sabado, sa concert at the plaza, kicking off alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, Christmas edition mugs kag madamo pa nga iban ay igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 8, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa diyon sang Holy Mass, let us petition before God nga dugangan niyang aton resolve to embrace His will ilabi na gid sa sini nga Yuletide season kag sa maabot nga mga inadlaw agud nga ang kalinong kag pagigugma amo magahari sa aton tanan. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024.
National Business Organization sa Pilipinas, amo ang Iloilo International Chamber of Commerce nga gintukod sang Ilonggo nga si Don Esteban de la Rama sadtong 1924. Si de la Rama nagserbi nga general sang panahon sang Philippine Revolution kag nangin senador sang pungsod halin sang 1941 tubtob 1947. Sang 1923, gintukod ni de la Rama ang Panay Electric Company. Magluwas sa interes sa industriya sang kalamay kag kuryente, gintukod man sang ila kompanya ang De La Rama Steamship Company Incorporated sa Iloilo nga mo ang nagbiyahe sa Iloilo kag Negros. Ang duwa sini ka barko nga Don Esteban kag Don Isidro ang ginpasad pa sang Frederick Krupp Germania Shipyard sa Kiel sadtong 1939 kag gingamit bilang troop transport para sa US Armed Forces sa Pacific Theater sa World War II. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa dagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Sa sulod sang panimalay, gina-practice mo man bala ang good manners and right conduct, tanan nga miyembro sang pamilya ang nagakadapat nga respetuhon kag i-value, apang hindi lang mangin considerate sa family members kundi mangin sa mga bisita man sa balay. Ihatag ang atensyon mo sa mga miyembro sang pamilya nga nagahambal kag magsabat nga may respeto. Magamit sang pleased, thank you, excuse me, kag sorry. Nagahatag ini sang respectful kag kind atmosphere sa sulod sang balay. I-acknowledge ang efforts sang family members sa paghimos man ina sang pagkaon, pagpanglaba, o kun paghugas sang kinanan, o kun paghatag man sang emotional support. Mas maayo kag mamag-an pagid ang ulobrahon sa balay kung nagabuligay ang tanan. Kinahanglan nga may kontribusyon ang kada miyembro sang pamilya. Halungan ang imo mga gamit, ipabilin nga matin. Sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 30 minutos na nakaligad sa takna sini iyang launa. Balik diri sa pagpangalagad sa Bomboanay sa Udto. Damo sang mga nagapalabot diri sang mensahe sa aton sini karon iyang mga kauturan. Damo paramangkutanon. Sila nilati kung ipadakop sa Department of Public Works and Highways ang magasabit dira abi sa vertical limit or vertical clearance, anong ila sini iyang anong ila sini nga violation? Ang iban sini gambal disregarding kay ti may signage na dugin disregard mo do amo sina sa aton sini karon iyang mga kabumbo. Ti ambal ko gani sa kilala ko slingkoti amo ni blang limawa kon ipangbunggo kwabe mga taga Department of Public Works and Highways ang mga taga International Builders Corporation kag kung sino pa dira mga tawo nga ara dira sa sining controversial nga ungka flyover ti ano akon nga violation physical injuries kaya ko sa silang pangbunggo sa ilamo di bla damo sina sa aton sini mga kabumbo pero ang makaluluoy lang sina Andrea Banwaga balik gihapon sa mga taxpayer. Kay ti ginahimo kita yan nila gatasan. Nga kung ano naman itong madumduman nila nga disponiring, ti pabaga naman nila iyas pumuluyo sa mga tawo. Kagati simpre, tira mas lang makagrugan-it Pero maluoy ka mo, hindi nyo anay pag-ganit para nga mahuman na dito naman kamo ganit sa ganan. Kay may ganan flyover. Dito naman kamo ganit. Pang-os labo, tanan-tanan. 32 minutos sa nakaligan sa takna sining launa diri sa palatuntunan Bumbuanay sa Udto. Ang Iloilo City Traffic Management Unit kuno madugang sa ilang sinima personnel sa sining Christmas activities diri sa syudad sa Iloilo. Timagamo sinigani basta madugang sa personal kinakulbaan naman ako bumbuumela. Nga man, ilaban-laban mapugok naman ni dalagan sa trapiko. Pero antes na istorya ng problema kaga paglibog naman sang ulo dahil lang bala kay ato na sini iyang alawagon
kay bagogin lamang mainit-init pa. Yari na ang aton sini nga winner sa aton sini nga special special draw sa 1-2 Panalo Part 23 promo. 1, 2, Panalo! Narito na ang special draw winner na nanalo ng 500 pesos cash at isang limited edition AM/FM radio with LED light. Pwedeng rechargeable, pwedeng di kuryente at hindi fixed dial. Special ba? Special. Oh. Atensyon sa aton sini nga mga kabumbo. Bao special gid man taga Bakhaw aton sini nga winner. Oh, anong special dira sa Bakhaw? Kamo nang kabalo dira. Anyway, sa aton sini mga kabumbo, ginawiyatan naton sa Simatinyon pangalan sa aton sini nga special draw winner or special draw naton, no? Sa aton sini mga kabumbo, special draw ta gani, no? 500 pesos nga cash plus limited edition sang radyo. Ang radyo may LED, may flashlight, pwede sa battery, pwede sa kuryente, kag wala na lansang sa isa lamang kay stasyonan. Congratulations sa aton siniyang winner, taga Nara Street, Bakhaw, Mandurriao. Ang edad 67 years old. 67 years old. Iya sining proof of purchase R Florete coupon. Congratulations, Tomas Bailon! Sir Tomas Bailon, ginlawag ikaw ni Bombo Cham, 34 minutos sa kaligad sa taknang alaw na may anom ikaw, ka-oras sa pag-claim sa imo sining ang premyo nga nagahulat na diri sa imo. 500 pesos ka cash, plus limited edition sang radio, LED light, flashlight, wala na lansang, pwede sa kuryente, pwede sa battery. Sa liwat, congratulations, Mr. Tomas Bailon, sang Nara Street, Bakhaw, Mandurriao, 67 years old. R Florete coupon ang iya sininga gingamit nga proof of purchase para nga masiguro naton nga wala sa hokus-pokus, wala sang daya, no, wala into anay. Gintambungan gid ang aton sininga daily draw sa aton nga Food and Drug Administration representative si Ma'am Gemma Tabiano. Tomas Bailon, congratulations. 35 minutos na nakaligad sa takna nga launa. Pila ka mga dugang siniiyang personnel sang ICTMU or Iloilo City Traffic Management Unit ang makita naton nga i-deploy bangod man sa Christmas activities diriya sa syudad sang Iloilo. Si Bombo Hana Andasa may follow-up report. Han, sa report, please go ahead. Magadugang sang personnel ang Iloilo City Traffic Management Unit sa pagpanguna ni retired Police Colonel Darico Garbanzos para sa mga palaabuton nga aktibidad diri sa syudad Bombocham kaangin na lamang sa liwat nga pagbukas sang Calle Real Night Market sa December 13 to 15 nga may kaupod man nga pila ka mga opening of lights kag ang ginahulat sang tanan amo ang New Year's countdown sa Disyembre 31, 2024 at midnight kung sa diin man diri lauman ang isa ka grande nga fireworks display sa among ation sa aton man diri nga pagkipag-angot sa Executive Assistant for Special Projects ng Iloilo City nga si Ma'am Lenny Ledesma. Ang batigayon ng ining fireworks display sa Drilon Bridge sa Molleloni sa Disyembre 31 kag nagalabot sa 12 to 17 ka minutos ang hiwato ng ining grande nga fireworks sa display. Kag diri man ginalauman man nga nag-imbitarang ining Iloilo City Government sang isa ka partisipante sang International Pyrotechnic competition nga amo ang magapatigayon sa ining fireworks display. So laban-laban madamo gid ang ining mga tumalanaw kag lauman ang foot traffic battery kag amuman nga ti may mga mini night market, may mga DJ music kag iban pa nga mag-umpisa man alas 9 ina sa gabi kag exact diri sa ining ginahulat-hulat nga fireworks display nga ang grande nga fireworks display may ari man nga Calle Real Night Market sa December 13 to 15 nga ginalauman nga mas dako ang hiwaton nga Calle Real Christmas Night Market bangod yara na sa masobra isa ka gatos ka stalls ang ila na target nga magpasakop diri. So ang ining mga stalls diri nga magapartisipar sa Calle Real Night Market amo ang mga may food and non-food items kaangay na lamang sa normal nato nga nakitaan nga sa mga nagligad na mga Calle Real Night Market nga may mga pagkaon, may mga barbecue kagong ano pa dira nga mga
manamit nga pagkaon. May mga non-food items naman nga i-offer diri ang Iloilo City Government sa Calerial Night Market, kaangay lamang sa mga ukay-ukay, mga arts and crafts, kag mga ready-to-wear nga mga mga panapton kag iban pa diri nga mga kagamitan. So except diri may ara pagdit sa mga performances, mga buskers, mga magicians kag entertainers ang magadugang sa ining Calerial Night Market. Kag may iban pa diri nga may mga choral competition nga paghiwaton man sa Disyembre 14. So diri man madamo-damo ang ining mga tumalanaw kag diri man nga mga bisita sang syudad sa Iloilo sa amo nga mga kahiwatan kay ti last Calerial Christmas Night Market sa Nobyembre gid lamang na record man ang 18,000 ka foot traffic ang na record diri ko sa diin 20% nga mas mataas ang nauna nga edisyon sa night market sang Agosto. So diri man magadugang gid ang kagpagabantayan gid sang Iloilo City Traffic Management Unit personnel ang mga dalanon bangod madamo sang mga dalan nga pagasiraduhon kag foot traffic nga gina-ekspektar. Kag diri man dugang man diri Bombo mga kabombo nagpadugyan man diri si Garbanzos nga mas maayo kung temprano pa kag magbantay sa mga traffic advisories. Yari bala kay pamatian naton ang ining pahayag ni retired Police Colonel Oldarico Garbanzos. Yes, no, since we expect because of the Yuletide season, may damo kitang ina-expect nga foot traffic. At the same time, the convergence of our vehicles in the downtown area. Because ang popularity abis ang aton countdown, and then the same time the Christmas night market, I think nag-ano na ini, no? Aware na sa aton nga mga pumuluyo diri sa syudad. Kami will be deploying augmentation because of this we expect sang mga magakanto sa sining nga mga events. Ay specific number kita sir. Well, last time kon ang deployment namon dito is around 25 sa Christmas night market. Will be portion madugang kami around 20% no nga increase sa deployment. And amo na gani no because of this ang convergence subong abi sa Yuletide season, ang convergence ang aton nga mga vehicle traffic ari tanan nagabuho sa downtown area. Okay, sir, ang lastly na lang, ang advice na lang, sir, sa aton nga mga luyag magkadto sa mga events, sir, for their safety man, sir. Ang advice ang Traffic and Transportation Management Office nga pangitao naton ang mga designated nga parking areas, and of course these parking areas will be manned by our PNP personnel para sa security nga wala sa may mabiktima sa mga basag kotse dira. And then please follow kita sa traffic rules, regulation, and be watchful no sang aton nga parking kay dapat ang park naton should be parked properly in a designated parking areas. We also advise nga tempranuhan nila kay base kung pag-abot nila diri no there will be a slowdown or a moderate traffic situation sa aton nga Christmas night market at the same time sa aton nga countdown. Sa mga hindi designated nga parking areas, sir, may mga clumping pa kita, sir, nga pag-obrahon. Hindi kami anay mang clamp since this is Christmas and New Year. Ang amon advice diri is kadtuan sang amon nga personnel and dinitudlo ang diin ang mga designated parking areas kag mga drop-off areas. Nabatian diri Bombacham ang pahayag ni retired Police Colonel Oldarico Garbanzos, ang head ng Iloilo City Traffic Management Unit, kaangot man sa mga pagahiwaton nga aktibidad kasunod man sa Christmas and holiday season. Why man si Sir Garbanzos sa may ginmuno regarding sa numero sang idugang nga personnel? Basta may idugang lang? Yes, sa Bombacham, kay ti magadepende sa gihapon ina kung kay ti may na-expecta naman ang foot traffic, of course at 20% ang ikadugang nira-dira, kay ti may 25 na nauna nga mga personnel diri sa Calerial Night Market kag pagadugangan pa ina sa ilaman nga desisyon dira Bombacham. So ano, ma-hire sila liwat or may
may enough manpower sila nga i-pull out sa iban sining area and i-add lang sa area diri sa Calyerial? Yes, Bombo Cham, nabatian natin kagina at may mga augmentation na paghahiwaton na sa iniman nga preparasyon sa ilaman nga night market kag iban pang aktibidad diri sa syudad, Bombo Cham. Aha, all right. Thank you so much sa Bombohana. Ini si Bombo Hana Mendoza Andasa para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Hana Andasa sa imo siniiya nga follow-up report. Ti ang aton malang sinaderiti sa mga kamumbo naton nga luyag iya nga magkaon sa gwa, kain sa labas. Ino amo sining ila gina prefer, no? Pero mas mayo pa gid kun sining Christmas may inugasto. Siyempre, may mga bonuses, but mas mayo kung ang presyo bra kasarangan. Hindi kay pagpamangkot mo tagpilang amo sinyo. Paghambal sa presyo ba, sus Maria kagusip, dumatigam ka man ba? Pero kung mga si Bombo Jane magkaon dira sa Christmas, why nagapamangkot kung mga pulo pila, paya presyo Bombo Umil. Order lang na dayon niya. Ang balaw, pasugba na to! Order na to! Sa aton sini nga mga kabombo. Ang Iloilo City Comelec sa aton sini mga kabombo mayara sa patigayunon sini iya nga educate sa mga butante sa paggamit sa automated accounting machine. Previously pila na ka mga eleksyon sini nagagamit naman kita sa automated counting machine. So ano-anong paginang bag-o? Iyang bag-o gurong kontraktor sini kay sa nagligad to, lain ng kontraktor, subong iyang eleksyon, Miro, kuno mo, no? Miro, no? Do Korean ini siya, sa aton sining mga kabombo. I-check tabi si Bombo Angel Tangel sa report, please come in. Tudloan diri Bombo Cham sang Iloilo City Comelec Office ang mga botante diri sa bahin sang Iloilo City sa kada barangay sa paggamit sang automated counting machine o kun ining bag-uman nga pagagamiton nga machine sang Comelec para sa palaabuton nga 2025 election. Sa interview diri sa Bombo Radio, kay Attorney Pinky Tentativa, Election Officer 4 sang Iloilo City Comelec Office, yung pahayag nga ubuson gid nila Bombo Cham o kun Bombo Cham sang seminar ang tanan nga mga barangay diri sa bahin sang Iloilo City. Pero tiyang obrahon nila diri i-cluster lang ini sa Bombo Cham, hindi siya pag-isa-isahon kada barangay kay basi hindi sila o kung hindi nila maubos ang ilabi nga deadline until January 2025. So miara sila duha ka bulan sa pag-cluster sa mga barangay Bombo Cham para nga matudloan kay hindi man siya taran abi nga mga abutante sa isa ka barangay pakadtuon dito sa seminar nila kundi may mga representatives gid lamang nga ma-sustain abi sa pag-shade sa balota sa kung ano ang mga features ng ATM machine o kung automated counting machine. At the same time, makatry gid sa pagboto kag pagpasulod sang mga balota Bombo Cham. Iban diri upon demonstration sa City Comelec Office sa isa ka adlaw, ang ginobra diri sa iban nga mga participants, gintistingan nila sa bala nga pag-shade o kung ginpaalapaw abi sa circle. Iban diri do niara na siya nga like ginahambal sa may screen nga tibawa ako hindi siya counted bangod may amo sini or nag-overvote ka abi sa senador, tidra lang ang part hindi counted ang imong boto pero sa iban nga mga areas iya once sakto imong pag-vote ma-count ini siya sang iyang automated accounting machine Bombo Cham. Kaya with this one ginalantaw diri nga from Monday to Saturday ang pag-ubra sang City Comelec Office sa pagtudlo sa mga botante sa kung anong dapat nila obrahon and ginalantaw diri is 417 machines ina siya sa bilog nga syudad sang Iloilo sa tanan nga mga presinto times 3 nga mga maestra nga mag-handle para sa 2025 election. Kaya ang information naton diri Bombo Cham, 5 a.m. bukas na ang presinto tugtog 7 a.m. para ini siya special lane ini siya sa mga specific ading nga mga individual just like mga PWD kag pila ka mga special cases. Pero ang normal gid nga normal time open ini siya for public is 7 a.m. tugtog 7 p.m. Bombo Cham. Pero tigin tamangkot diri sang ang tamangkot diri ang City Comelec Office ayan posible ang ginatawag na hacking sa sining bag-o nga sistema sang Comelec abi. With this one do it's
very impossible kung nabambot siya bangod man abi online lang ining voting machine once na may transmission na sang information sa specific fiber optic line. Pero not other abi nga mga rason, hindi ni siya online. Rason niya ti sigay lamang kung ang transmission, kaya it's very impossible nga matabo ang hacking on the day sang election. Bambot siyam kag ang ari ang pila ka mga salient features ang sining bag-o nga machine una dire dumi anti-marites ko ni siya kuno mo siyam anti-marites feature kung sabihin sa pagsulot mo sa imong balota ni ara cover side by side nga hindi ini siya makita ining imo nga mga ginboto man abi Ano at the same time ini pag Jel, kung may anti-marites abi nga feature ni ano nga klase sang marites abi ang tuyo nga malikawan? Ang mabantay sa imong nga boto mong WhatsApp ngati dumalingling balabi mga posible nga ara man sa may voting area nga sa kilid pwede makitaan bala ang imo nga ginpang boto ti ang tungod sa cover ni side by side makakita lang gid sa imong ginboto ikaw gid lamang pero ti ang process sabi diri ba mo siyam after nimo marka sa imong balota pasulod nimo sa machine and then may magwa day na sa machine do gina-evaluate pa na sa machine na around 10 seconds kung magwa na ang resibo nimo. Ang resibo tira mi ara nga pwede mo siya makaptan sa papel ni ara nga touchscreen. Ngalantaw nimo zoom in, zoom out tapos next stage sa screen mismo sang ACM. Tapos di ba last time niya ang iya sang last election niya mi ara pag resibo nga do ginautod-utod sa mga maestra nga do manual subong iya automatic na ang machine na mahatag sa resibo nga nautod nga dira nakabutang ang imo nga mga ginboto kag ni box na So sa malipot nga pulong may resibo. Ang may ara resibo. Kaya the last time niya may resibo man pero do need ta ikat sa mga maestra kun sa mga nagabulig abi sa patigayon sang votation pero with this one ikaw na lang mismo mahulog sa imo resibo sag nabutangan o kung angot mismo sa ACM o kung ining automated voting machine bomot siyam. Pamatyan bala ang kabahin diri sang nangin pahayag ni Attorney Pinky Tentativa sa aton interview. Amon obrahon liboto namon ang mga barangays no. So hindi namon makaya ang 2 months nga mag-conduct sang roadshow. All we have to do is to cluster the barangays. So there are around mga 27 clusters, mga around 8 barangays na siya per cluster no. Tomorrow until Saturday ari kami diri sa Iloilo City National High School. Midweek December 4 and 5 ara kami sa City Mall Parola para makita namon ang registered voters sa nearby barangay sang City Mall Parola. And of course, mapagwa kami sang list namon no sang schedule sang tanan nga road shows until the end of January 2025. Except Sunday lang ni siya. Except Sunday, yes. Ano ang kayuhan nga mahatag sini since nga tido ginaobrata is tanan nga mga barangay sa syudad sang Iloilo? Since bago ang machine, so may mga bago nga enhancements, although hindi naman kalabanan sa aton is bago nga voter, but we have to introduce the enhancements no sang aton nga machine. So mas mayo nga makita nila how it works, how it functions no, kag makatry man sila voting experience prior the May 12, 2025 elections. Enhancements like ano attorney, like compare mo siya sa machine the last time? Compared sa machine last time, we have this 14-inch no nga LCD screen no nga display. Pwede mo siya nga pwede mo siya ma-mount nga like pila ka degrees no para makita mo depende sa pag-adjust mo sa voter no kung anong gusto niya. And then we have the cover sa kilid para nga hindi man makita sang iban nga tawo ang iya nga ginaboto. And of course may mga automatic cutter vote receipt cutter siya like before nga bako nga may ginagunting pa nga aton nga teacher. Also it comes with a hard case no unlike before nga nakakarton siya. So medyo mabudlay sa aton nga teachers nga mag-carry sa subong mas mahapos. Also may receptacle na siya sang resibo, medyo madasig no ang pag-feed sang balot and also madasig ang iya nga pag-scan no kag magamit na kita sang send to all nga transmission upon the close voting no nga pag-transmit naton sang results. So may ara ka 7 no nga transmission sites no nga from precinct mismo i-transmit na siya electronically no sa 7 ka transmission servers. Isa sa mga features as of this incoming election
is ang voting early sa 5 a.m. to 7 p.m. or 5 a.m. to 7 a.m. And ang battery life is around 14 hours. Paano be attorney if ever nga may magpalya nga battery, naka-ready kita, may mga extra batteries kita? Of course, there are contingency, no? And even, no, ang battery nga idi, pwede makashare ang duwa ka machines sa isa ka battery. So, pwede siya ma-share. So, wala lang mapakita. But there are two cords siya nga pwede siya magamit sa duwa ka machine sa isa ka battery. So, pwede siya ka-share sa battery. This voter education and roadshow will last until the end of January 2025. So, i-compress na ng 2 months, no, just to reach the 180 barangays, no, nga para lang nga ma-educate sila and of course makatry sila sa bago nga machine. No? Sa Iloilo City alone, we have 417 ACMs nga iga-deploy sa Iloilo City because we have 417 clustered precincts. So every clustered precinct is 1,000 voters. So Jel? Mamotsyam na batian sa mga kabombo naton ang kabahin sang nangintahayag ni Attorney Pinky tentativa sang atong interview. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid na Bombo Angel Tan. Oy sa mga kabombo nato na nga masakpan sining voters sa education. Tambungan nyo ni kay Blanyo ang inyo sining buto importante. Hindi nyo pag usiki ang inyo sining buto. Every vote counts. Hingagawon ko balita ni Bombo Jomar kay ining babayi bla. No? Tung duman nyo tong natabo sa Pavia. Nga ang live-in partner sining babae nga nagatrabaho sa parlor, ginuthang niya ang ginapatian Aderman sang iya sining live-in partner. Di nakalabot gali sa punto nga nakakanto ni ang babae sa may probinsya sang Guimaras sa pamilya to sang biktima. Kaginpandaman pa siya sang Iloy sang lalaki. I-check ta bala ang follow-up report ni Bombo Jomar Revilla kasugpon sa gyapon sa sining natabo nga pagpanglutang sa banwa sang Pavia sa sulod mismo sang isa iya ka parlor. Jom, sa report, please go ahead. Na tigayon tadri mapakigangutan ang Iloy ni Joven Hob, ang ining biktima ang giginlutang patay sang suspect nga si Arnold Beho, adres may banwa sang Pabia bangod sa Selos, no, sa dinti isa lamang ka babaye ang ila sining live-in partner. So ning biktima agin sulong sang suspect sa sulod sang salon sa din nagatrabaho kag dito na tabo ang ining pagpanglutang ako sa dinti dito man ang presensya sang ila sining live-in partner. Pero antes pa man natabo ining insidente ginambala nga daan sang suspect, no, isa kadlaw antes ning natabo nga ado kasubong nga nagpandam inisa sa biktima nga layuan nga daan ang iya sining asawa bangod nga tibay mga kabataan ini at the same time mismo ining biktima may araman sang kabataan Bombo Cham pero ti pag-aga nakibot ning suspect nga ragyapon ang iya sining presensya kag dito nga may natabo nga komosyon o kon konfrontasyon sa sining magtimbang sining gabahin hasta naglabot diri karon sa panglutang. Napakigangutan naton diri ang Iloy sang biktima nga si Ursula Hob na ang sunod sa natong dan, bali ining biktima gali ang may-ara sang nabilin sining kabataan, duha ka bilog, pero iya sining asawa gid ang ginbawian na sang kabuhi do mga isa na kunukto ikang nagligad kay isa ini sa ka OFW Bombo Cham. So ang duha ka kabataan, do ang lola nagasagod, ining nanay niya nga si Ursula Hob ang amo ni nagpadulong diri sa may bahin sang Pabia Municipal Police Station. So gang padiri karon sang natungdan after kuno sang nagtaliwan ining sining asawa ado may ara pagigali ini siya nga live-in partner man sa may probinsya sa Guimaras dodra sa may san sa may probinsya sa Guimaras nga may live-in partner kag may isa ka bata pero ang live-in partner yan ning ligad ado bulagay na kuno sila kag amo na ni ang last ngagin pakilala niya nga nakakadto gali ni sa ila sining lugar ining si Joy ining live-in partner man niya sa suspect
nakabisita na mga last bulan pa to sa August nga nagkadto na kadungan makunong sang birthday to sang babaye mo. Ati sunod sa nanay, kin pakilala ko sa biktima, kaya sining asawa, ining si Joy Joy Puputsam, kaga dito tinda na kibot magaling nanay, kag mismo siya, nagambag ko na pa si kung sa ulihim, maginulsol kao, kung makarelasyon mong bata, kay mismong iloy gambal nga ti, may diskarte mas babaye, ining nasambit karon niya nga, biktima Puputsam, pero tindo naghalando-hando, man to gani kuno ining si Joy Joy, sang iniang nagatubang dito sa pamilya, sang sining nasambit karon nga biktima. Dito nag-dinner do mga pila kunong adlaw gato. Dito na nag-overnight ining babaye dito sa palay sang sining biktima sa may probinsya sing Gibaras. Arib na si Ursula Hob ang nanay sa biktima sa mga interview sa Mumbo Radio. Gapuli-puli man kung kaisa. Kada ano puli ya? Kada ano man kada semana kisa di man sa makapuli kay di nang sako man siguro Bale may asawa Glenis Joben. Oo. Anong do why na gitman patay na kuno? Patay na asawa ya. Inang nagsukat sa sang September 16. Sa tuig? Oo. Ano ka namatay niya? Inang gulpiada man ang to. Ano sa kuno? No. Sa kuan guro sa nang hardjack guro kay Blan. Oo. Pero nabili ni kabataan. Oo. Ilang bilog bataan bilin? 2. Pila edad? Nang si Toto grade 9 na mo. Ay. Oo, grade 9 tapos ang iya nga bata nga ikaduha grade 5. Grade 9. Bay pero laki. Oo. So bali tigay ka trabaho sa di sino gasagot to? Ako. Kasi ikaw pinapili na ako mo no? Oo. Okay. So bali anong adlaw lang tong last mo nga istorya kay Joven abi? Dumdumano pa? Uy, sa kapuli kay sako sa kuno. So bali ano ga tawag-tawag la sa sit nyo? Nay, kumusta ko Ano na? sa bata ya? Sa bata ya katawag siya. So ka Oo. kumusta siya? Oo. Pag kabati mo to sa natabo kay Joven, anong reaksyon mo? Purtikul ba ako ya Nga mo natabo siya. Itirosa? Oo. Anong pagkilala mo sa bata mo? Siya mabuot na siya. Pero galing mo na ng oo. Damo sa sang bayi bala. Ano na? Oo. Ang relasyon niya after na sang napatay sawa niyo or why pa sang napatay? Sang wala pa sang sa guwa na yung asawa mo. Tapos siya, oo. May nakalidiin sa may bata sa isa kabilog na laki. Dram nang sa may sa may San Miguel, sa may Hordan. Baras? Oo. Tapos nagbulagay naman to sila. Igo ko na balan, amo naman ang gindalaya nga si Joy. Si Joy. Ang inibla na subong ang ya. Bale si Joy ni kagi kadto si Maras to? Oo. Sa nula? Sing August 30 kay birthday 20. August 30. Makadala? Sing kadala nga So bali nagbisita gito si Joy. Ano nag-overnight to, no? Oo, siya nakatulog sila to sa amon. Palay na gid. Oo. So ano gipakilala ni Joven abe that time si Joy? Oo. Oo. Ano kuno ang balya? Nga ang asawa ya ko no. De, amo na gani sa wala si Joven gani malan ko ang babaye lingko ga inang nisir ka nagupod sa iya ba si minulsor ka sa iya kay si Joven dan damo babaye. Sini nga mo gani ta. Napati Andre ang Iloy sang sining nasambit nga bitima ti kun bulan ni sang August. Trademark mo Joms no, grabe ang gaping sa trademark mo dapat birada yon pag muna pagtapos ang script mo birada na yun mga ginailog-ilog mo si Gasabilda, si idol mo si Gasabilda sang Soko. Ang mga birada Medyo. yun Joms. Ano? Medyo. Dapat
Di kon Ano, Mateo? i-analyze tang statement sang Iloy, mga August kuno bisita to si Joy tion gid nga duway naga-insindihan na itong victim ang suspect kag ang iya sining live-in partner. Di ba si kuno dito siya nag-abulya kag basi ko dito siya nga nga do makahangaw-hangaw siya, maka-relax siya o kung makapautwas ang palain sang buot dito. Amo man lang tugali ang pandam ni Nanay Ursula kay Joy nga maghalong kada kay Juben, kay damo na siya babaye, damo na sa chicks. Why man sang iban gali iya nga pandam, gali kiti si Nanay Ursula guro, why magbaluto nga kung anong estado ni Joy mo? Di why sa kunok baloy kay doon okay man to siya kay gipakilala ang asawa mo tiya pag hangop yang ati why sang why sang anomalya? Pamutsam. Walang sabit, kumbaga. Walang sabit. Ate, amo to nga gin kakibot niya kay mga 1 week before at least natabo ni naglisinsa ni Glis Juben kay kisa kuno goli da padas mana tinag-ambal sa kuno nga sako sa kuno subong mana. Nga sa kapuli dito sa may probinsya sa Gimaras. Babutsam nga kisa goli ginato kay may kabataan mo. Duha kabataan niya siya kagang isaya to sa live-in partner niya nga adubulagay na masla. Sa may nasambit man karon nga probinsya. Sige. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombo Jomar Villa. Ti amo nang kasugpon sang istorya sa likod sa sining insidente nga pagpangaluthang. Ti ang pangalisod yara karon iya sa kampo sang biktima. Ara man sa kampus ang suspitsado kay ti guba iya sini nga palangabuyan. Priso siya. Hindi niya na matindugan ang iya sini nga pagkamay sa nabilin niya sini nga mga kabataan. Pero mas mapinot iya ang kapalaran sang biktima kay ti why na siya sa tsansa pa nga madipinsa ng kaugalingon niya. No? Why naman siya sang tsansa pa nga nagahulat sang kung ano man nga palabuton kay ti amo na tong ulihing adlaw nga nakita iya ang parlor, nakita niya si Joy, no? Kag nakita iya ang iya sini nga karibal nga mong live-in partner nga si Arnold. Ti dito na iya nagtakop ang iya sini nga kabuhi sa aton sini nga mga kauturan. Tiyan mo na, nga kung maistoryahan pa lang, madala pa lang sa inistoryanay, kag balaan mo man iya nga, ikaw abi sa bahin, karon iya sang kampo nga ti nakakumiter sang sala, ti mas maayo pa nga ikaw ang magpaiway. No? Sang sa maglabot pa sa punto nga ti nalabot na gani ang punto gid nga may nausik sini iyang dugo kag may nadula nga kabuhi. Suma total waay gid sang may nagdaog. No? Lunsay lamang iya kapirdihan. Pero kung madala man lang sa istorya, kag kung may kasaypanan ang isa ka kampo or magtimbang nga kampo, pangitaan sang solusyon, why na kung tani nag-abot pa sa punto nga may milasyon. Standby na sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Ismomot siya Blanco Ver, nagabilin sa imo sa nga manayanay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo, Ora. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Lasualados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar
will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for December 1 to 7, 2024. Ang Disyembre 6 mo ang first Friday of the month. Ini ang ika-12 nga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoque para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I promise you, in the excessive mercy of my heart, nga ang akon all-powerful love ang igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa First Fridays sa siyam ka consecutive months ang grasya sang final perseverance. They shall not die in my disgrace nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart amo ang ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa Latolda sa Disyembre 6. Mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Ang Retro Band is set to put you in the December mood. Bangod sila maghahatag sa isa ka great musical show sa Disyembre 7, Sabado, sa concert at the plaza, kicking off alas 6 ng gabi. Sa tiyon sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, Christmas edition mugs kag madamo pa nga iban ay igaparapol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 8, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa diyon sang Holy Mass, let us petition before God nga dugangan niyang aton resolve to embrace His will, ilabi na gid sa sining nga Yuletide season, kag sa maabot nga mga inadlaw agud nga ang kalinong kag pagigugma amo magahari sa aton tanan. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat, ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agud mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipuson, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsahon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga kag panyapon. Bangod ang iban nagakaon sang tinapay.
Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo bala ginatinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sang American Dental Association nga pagkatapos magbrush sang ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibuta ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Stress ka bala kag kinahanglan mo sang break? Ang pagsaka sa bukid ang makabulig agud madula ang stress apang nakahibalo ka bala nga magluwas sa mental health mayo manini para sa lawas. Ang hiking isa ka cardio workout nga makapanubo sang risgo sang heart disease. Makabulig manini sa pag-improve sang blood pressure kag blood sugar levels. Ang pagsaka sa bukid ang makaboost man sang density bangod ang paglakat ang isa ka weight bearing exercise. Magluwas diri nagahatag manini sang kusog sa glutes, quadriceps, hamstrings kag muscle sa hawak kag tiil sang isa ka tawo. Nagapa-improve man ini sang balance, nagapakusog sang core, kag nagabuli kagud makontrol sang isa ka tawo ang iya kabugaton. Nagapanami man ini sang modo bangod ang pagsaka sa bukid ang may positibo nga impact sa pag-combat sa mga sintomas sang stress kag anxiety. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdum gid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatib-ong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdum ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdum.
sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kung may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Pilipinas, it is now 2:20 in the afternoon. Hello and mayong hapon sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine. And ari kita sa Tuesday edition sang Kahapon Lamang program. So ginaabi-abi ko gid kamo tanan. Warm welcome sa inyo tanan nga nagatutok dira through your gadgets or sa inyo man dira nga mga radio sets. Where kamusubong sa panimalay, sa trabaho, outside, anywhere you are, ginapasalamatan ko. Kaya nagatutok ka mo. Basiara kam sa inyo nga salakyan. Thank you very much, Gid. It's already the 3rd of December. It's a beautiful Tuesday, year 2024. Pila na lang kaadlaw bago ang Pasko. Check natin sa ating Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. What matters
Well, mga kabombo, pwede na gid maka-start sharing love, giving gifts. May natipon na kamuda, may naputos na kamuda. 22 days to go before Christmas. Madali na lang gid ang Pasko. And today, padayon kita sa ato nga kalingawan every afternoon diri sa KLP sa inyo mga luyag nga manging kalingawan naton diri. Ang mga istorya nga inyo nga inagyan, please share. I-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or write it down and then ipadala nyo lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Again, this is Tita Regine. Welcome sa KLP. Ariang song from Vanessa Gonzalez, Umiibig Sa'yo. Good afternoon. Ikaw ay nais kong makita. Ikaw ay nais makasama. Sa'yo ang puso'y liligaya. Sa'yo ang buhay ko'y sumasaya. At sa tuwing maalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umaawit sa'yo, sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo, damdamin ko'y umibig na sa'yo. Ngayong ika'y aking naaalala, ang nais, pag-ibig mo ay matama. Wala nang hahanapin pang iba, ikaw lang sa puso ko'y nag-iisa. At sa tuwing maaalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umaawit sa'yo, sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo, damdamin ko'y umibig na sa'yo. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo, dalangin ko ako ay ibigin mo. Umiibig sa'yo, si ako. Vanessa Gonzalez para sa inyo mga kabombo. Hello, happy Tuesday, December 3, 2024. Sa mga suki natin dira, tuning in to us right now. Thank you very much, Gid. Sa mga friends natin abroad, salamat. Kumusta ka muda? Kumusta man ang inyong preparasyon for Christmas? Pwede ka pa batsyag? May luyaga mo i-share?
Padigid ha, paki-email na lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Sa kay Priscilla sa Sri Lanka. Priscilla, atong gin-email ko sa imo bala, atong utod nga gin-email mo diri sa aton. Kung pwede, ma-email back mo ha. Salamat gid. I hope you and your family are doing good dira sa Sri Lanka. Sige, magasugod na kita sa pagdulong sa mga kasaysayan. May iluyag i-share diri sa aton this afternoon si Mrs. M. Sangkalaparan. Dear Tita Regine. Mayong hapon sa imo, sa tanan man nga staff sa Bombo Radio. Tani ara ka mo sa maayo nga lawas. Tawag lang gali ako sa kay Mrs. M sa Kalaparan. Ako gali may kasaysayan man nga nahanungod sa akon bata nga tawgon ta lang sa kay Toto. Si Toto subang nga lalaki kag may utod siya nga 3 ka babayi. Tita si Toto may tsura man, hindi gid man siya gwapo, maputi kag may height man siya. Ang edad niya, tita, 18 anyos, nag-eskwela sa Rans, grade 12, tita. Sa February 23, 2024, tita, birthday sang bata sang hinablos ko, bali apo ko sa hinablos, kay ang tatay sang bata, magpakaisa sila ni Toto. Tita, bispera sang birthday, hindi lang pag-ihambala matuod nga pangalan, ha? Oh, sure, sige. So, bispera sang birthday, no, sang apo ko sa hinablos. Nang hakot sila tita sa sound system, pakadto sila sa Dumangas, mga alas 7 sang gabi, upod man si Toto, kagang iya mga pakaisa, nga 4 sila tita. Kung mga 5 sila kabilog, puro sila tanan soltero. May dala sila nga tricycle. Tricycle ang dala nila. Sa sulod sa tricycle, ang mga sounds, ti sila ya tita, ara sila sa ibabaw sa tricycle. Si Toto ara man sa ibabaw. Tanana tita may dala na sila cellphone. Naglabay sila tita Regine sa katubuhan, ti ang balay daan sang asawa kay hinaplos ko, suludlon pa, kag may maagyan ka pa, nga kawayanan. Tita Regine, samtang nga nagalakat kuno ang ilang tricycle, may babayi sila tita nga nasugata, malaba ang buhok, kag maputi. Pag-agi nila tita sa atubang na kababayi, gintulok sa pakaisa ni Toto ang among nga babayi. Ang pakaisa niya nga si Negro. Titanan man sila tita nakakita. Galing kay ang bata ko nga si Toto, timing man nga nagaduko siya, kag naga-cellphone siya ya. Kag wala gid siya nakakita sa among nga babayi. Kay hambal sa pakaisaya kuno, si Toto ang natulok sang among nga babayi. So, Tita Regine, pagpasulod na nila sa balay sa mga sounds, kiti nakaabot na sila sa Dumangas, mga 9 or 10 p.m. sila nga nakaabot tita. Sang gabi, kay alas 7 sang gabi sila nang hakot ka sound, amuna pagkita nila sa babayi. Hindi man tita white lady, kayang iya bayo do pareho lang sa aton. Hambal sa hinablos ko nga si Negro. Ti ibalik tagali tita, sang ginahakot na nila ang sounds, pakadto sa sudod, si Toto, naglain ng pamatyagya. Gaamat-amat siya tita init, kag ginapanugnawan pa siya. Tita bispiras pa lang na sang birthday sang bata kay hinablos ko, February 22, 2024. So ibalik ta tita kay Toto. Pagtapos nila panghakot sang sounds, nagpungko si Toto, kag sige cellphone niya, wala man siya kapanugid sa mga kapakaisa niya, ngaglain ang pamatyag niya. Balan mo tita, batasan niya, mahipuson gid siya ya, kag hindi pa pala buyayaw nga bata. Wala kabalo mga pakaisa niya, nga may ginabatsyag na siya gali. Way pa sila tita nagpuli, kag dito pa sila sa Dumangas nagtulog, kay pagkaaga, manghimos pa sila. Pero nag-apas man ang pakaisaya nga may bata, ay tungod birthday ka bata iya, ti kinahanglan ara man silang mag-asawa. Ti dala man nila ang ilang bata,
Mabulig man sila panghimos. So ibalik tagali kay Toto. So amo na to tita, mga alas 11 na sang gabi, nagpanyapo na sila. Kag nahikapan sang pakaisa niya ang lawas ni Toto. Tama ka init. Tapos niya panyapon. Ginpainom siya sang lola, sang asawa, sang hinablos ko, sang bulong. Pero tita, nakainom na sa bulong, kag nagapamalas na siya. Huwag manggihapon ka kulpa ang hilanat niya. Mainit man sa gihapon. Tapos tita, mga tungang gabi na, natulugan na sila tanan, pero si Toto, hindi maayo makatulog. Kay hasta tiyan niya, nagasakit na. Patay na, pamuhin niya, kaya nagabalik-balik na si Toto sa CR. Tita Regine, ang CR daan nila, sagwa pa sang ilang nga balay, guro tita may 20 pakatikang, hasta nga makalapot ka sa CR nila. Kag ang CR tita, kalapad, galing, kay wala sang atop, kay wala pamahuman, kay ginapakay pa nila. So ibalik tagali tita kay Toto, mga alas 2 ang kaagahon, nag-CR si Toto. Way man siya namukaw sa iya mga pakaisa, kay titulog na, kag nahuya man siya, nga mapaupod man ma-CR, siya na lang nag-CR, kay sakit-sakit na gidang iya nga tiyan. Hasta guro tita nga mag-aga, may kalima si Toto mag-CR. Pagkaaga tita Regine, birthday na sang bata kay hinablos ko, February 23, 2024, manog isa ka tuig ang bata. Ako tita, hindi pa ako tani magkadto, kay dugi natulod, gid ko bala tita, nga maupod. Ginagupod na lang ako sa mga katiyaan ko, kay may dalaman sila tita sa salakyan, pakadto sa Dumangas. Naghalin kami di, mga alas 8 sang aga. Nagabot kami tita, mga alas 10 sang aga man. Grabe tita, kasuludlon sang ilang balay. Maagi ka pa sa katubuhan. Tapos lakton mo naman pasulod. Gamay man lang ang lakton mo tita. So amo to dayon. Pagpanaog namon sa salakyan, tita ginpangita ko gidayon si Toto. Namangkot ko sa pakaisan niya nga si Negro, hambal ko neg. Si Toto diin. Naghambal ang pakaisan niya, nga to sa kwarto, kadua lang to siya, kay galain to pamatsyag niya, kagabi pa na. Hambal sa pakaisan niya. So ginkaduan ko sa tita sa kwarto, gahigda siya, nagakatulog. Ginhikap ko lawas niya, tita tama kainit. Gipamangkot ko siya tita, nga siling ko na ano ka to. Di ang sabat niya tita sa akon, galalain ang pamatsyag ko ma, kagabi pa ni, gabalik-balik. Ako sa CR, lain gid ako nga pamatsyag. Tingin pamangkot ko siya, nga siling ko to, nakakaon ka na, nakainom ka na bulong. Ang sabat niya sa akon tita, oo ma, nakakaon na ako, ginpainom na ako nila bulong. Tingin pamangkot ko siya tita, sa san pa na, kay paglakat niyo gapon, tumayo pa man ang pamatsyag mo. Tiambal niya sa akon tita, oo man gani ma, kagabi lang ni, pagkadto namon di. Kay may babae, kami kuno nga nasugata. Ambot, ano to ma, kati wala ko ya kakita sa iya. Kay ka cellphone ko ya, kanday Negro lang. Tiambal niya sa akon tita, no? So muna, sang oras na tita, sang tagpalanyagan na, nagkalalaon na kami tanan. Pero si Toto, gahigda man gyapon sa kwarto. Hindi siya tita magkaon, kay wala siya kunugana. Tapos kapila pa siya mag-CR. Pagtapos niya CR, gipakaon ko siya, wala siya nagkaon. Naghigop lang siya sang sabaw, kag nag-inom ka tubig. Maayo lang tita, ang tiya ko, may dala siya sang bulong sa sakit sang tiyan. Ginpainom ko siya, so amo to dayon tita, nakuha man ang sakit, galing kay wala pa 2 ka oras, nagsakit naman. Gawhana naman siya nga ma-CR, hindi na gid man mapunggan tita, nag-CR siya liwat. Ginupdan ko siya pa kadto sa CR. Tita nanugid siya sa akon, nga may dala na nga dugo ang iyang hid ko. Tang ibandaan namon yung mga upod, gailinom pa sila tita. Pagkadto na namon sa amon mga upod, ginbanyusan sang tiya ko ang tiyan ni Toto sang balanyos. Amo to dayon tita, nakatulog-tulog siya sa bangko. Manag alas 3 na sang hapon, tita nakabugtaw si Toto, nagpalanuka siya, sang puro tubig. Nakulbaan na tita ang magulang ko, nagpanghagad na ang magulang ko, mapuli na kami tanan,
Kay si Toto, gapalang dalom na ang mata niya. Nagambal pa siya gani sa akong tita. Nambal niya, hindi lang ako anay mag-upod ma, kanday muloy lang umaupod, mapuli sila boss. Yan ang sa magulang ko tita, dala lang siya, kay paloy ay hanta to siya sa kalaparan. So nagpuli na kami tita, tanan, dala na namang si Toto. Ang iban sa salakyan, kami sa tricycle, duwa kami sa magulang ko, si Toto kag ang manghudya nga isa, kag ang pakaisa niya nga si Negro, gadala sa tricycle. Tita, biskan ano kapatodo dalaga ni Negro, nung ginabuyutan ang tricycle namon pabalik. Do hindi kami gusto wala tita nga makapauli sa kalaparan, dumatyagan tita ni Toto, may gasunod sa amon. Sa manug-abot na kami sa amon tita, manog alas 6 ang gabi, pagpuli namon sa amon balay, tita ginagad ko si Toto nga mapaluya. So naglakat kami, tricycle man gyapon dala namon, pakadto sa paluyahan namon sa Kalumpang. Pagsulod namon sa balay sa nagapangluya, hambal sa manugluya sa amon, may upod ka mo? Hambal ko sa iya tita, wala kami upod lola, kami lang nga 4. Hambal niya, isara ang portahan. Wala ka kabalo? Namangkot siya sa akong tita, din ka mo nagalin. Hambal ko sa iya tita, sa Dumangas kami halin lola, na birthday kami to. Ano hambal niya sa akong tita? Way ka kabalo, ngagin aswang bata mo? Ginsunod ya ka mo di. Amo na, ari di siya subong, nag-upod sa inyo. Kalain sa iya, gusto yagid kwaon bata mo, kay gusto yagid ang bata mo. Pagpuli nyo karon, banyusan nyo siya sang ahos kag ugat ka manunggal. Ihampol mo dayon sa iya tiyan. Pagtapos yung banyos, dali puli na kamo, kay nag-upod pa di ang malain nga ginhawa. Bantayan mo gid bata mo, hindi nyo siya pagtulugan, kay basi ibayluhan siya sang upod kasaging. Ay abaw tita, dali-dali kami puli. Pagpuli namon, ginbanyusan ko siya sa mga ahos, ang tanan niya nga lawas, kay ginampulan ko siya sang ugat ka manunggal, ang iya tiyan. Ay abaw tita, ara siya gali sa atop namon, ang aswang. Nagrumpaa siya tita sa babaw atop. Nagpalanindog ang balahibo namon, kag mga buhok. Tita, dalagan kami dayon sa gwa. Hambal sa magulang ko, hindi pagbayai ang bata mo, kay kwaon niya gid na. Tita, masigbas siya lang sang asin sa iya sa babaw atop. So naghalin sa atop namon, nakita siya ni Toto sa bintana namon sa kwarto. Tibala mo tita, bukas ang pertahan namon sa kwarto. Kita gid ni Toto ang tsura, pula-pula ang mata, kagkadako kaayo nga kuring, tita Regine. Nagsinggit si Toto sa akon nga ato siya mama sa bintana, natulok ako. Pagtanaw ko tita sa bintana, wala na siya. Hindi lang gali si Toto ang nakakita sa iya, pati ang pakaisa niya nakakita. So amo to dayon tita, ginlagas nila. Amo na hasta mag-aga nga bantay namon kay Toto, kay nagabalik-balik pa siya. Kada gabi tita, gabantay na kami, way na kami tulog-tulog. Matulog na lang kami kung alas 5 na sang aga. Biskan gani tita, alas 5 na, gatik-tik man siya gyapon. Tanan na lang tita, ginapakulintas na lang namon kay Toto. Kada gabi, na lang niya tita, ara gid siya. Sa pagkadason nga gabi, ara naman, ginlagas naman nila tita. Baw ginlumpat yang babaw sang atop, tita Regine, dako nga kuring. Kagkapulas ang mata niya. Yung bantay naman kay Toto, tita, hasta man magpetsa 3 ang Marso. Di makapoy man tita magpulaw, ti anhon mo na, kay gusto yung gigwaon bata ko. Hindi ko man paghatag sa iya tita, kati bugtong lo na siya nga lalaki. Mga pakaisa niya, mga amigo niya, gabulig man bantay, tita Regine kada gabi. Wala gid gabi, nga hindi siya maggahod sa atop. Si Toto daan tita, laka lang ka pamuyaya, wala pa bisyo. Bisyo niya inom lang, kung may okasyon lang. Wala man mayo galagaw, di nagustuhan gid siguro sang aswang. Di gambal gidaan si Toto sa akong tita, nga sila niya, hindi mo gid kuya mapagyatag sa iya ha. Mayo pa mapatay ko, hindi lang ko magupod sa iya. Yan ba ko sa iya tita? Patsyon niya ko anay, bago iya ka makuha sa akon. Muna ang hambal ko kay Toto. So tita, sang 4 na kagabi,
Nagrabe pagid ang pangisog niya. Kay alas 8 pa lang sa gabi, tita, gatik-tik na siya. Gambal na si Toto, tita, nga ara naman siya ma. Pero tita, wala gid namon ginabayaan si Toto. Bisan anong pamatabo. Pagkaaga na tita, nagkadto pagid kami sa manugbulong sa uton. Kay grabe nagid siya kaisog. Do hindi niya nagid paguntatan. Hindi niya pagduatan ang bata ko. Tidali-dali kami pa uton. Pagbulong sa iya tita, abot na sa manugbulong nga ginaswang si Toto. Kay gadalom na ang iya mga mata, kagdo ka malana sang iya mga bibig. Kintagaan si Toto sa manugbulong sang itom tita nga bato, nga gamay, kay para hindi siya kapalapit kay Toto. Tiyambal tita sa manugbulong, balaan mo na kung mag-init ang bato, kay ara na siya. Hindi mo gid na pagdulaon. Ibutang mo permi sa bulsa niya, kay grabe kay isog nga aswang. So grabe gid nga luyag sa bata mo, hambal sa manugbulong sa akon. Mahina ang dungan sang bata mo, hambal sa manugbulong. Kung grabe pagigkaroon sa gabi nga istorbo niya sa bata mo, idulong di siya liwat sa akon. Kinahanglan, damo ka mo, kay batakan ko siya dungan, kag baklon ko siya sa imo. Hambal sa akon sa manugbulong, Tita Regine. This is something very interesting. Pero panubalikan nato ang sulat diri sa ato ni Mrs. M. sang Kalaparan, oras ta. It is now 2:43 in the afternoon. Sa pagbalik naton, tapos ta ang sulat diri ni Mrs. M. Sa gihapon ka upo ninyo si Tita Regine, magabalik ang KLP pagkatapos ng pila kami importante ng mga pahanamdam. Mas nanamian ba ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyong balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Matahom lang taon ang mga dekorasyon sa panahon sa Pasko. Apang peligroso kung hindi kita maghalong sa paggamit. Magbaka lamang sang Christmas lights kag iban pa nga dekorasyon nga pasado sa standards sang Department of Trade and Industry. Kaangay sang may mga ICC stickers kag PS marks. Hindi pagpabayaan ang nagasiga nga kandila malapit sa Christmas tree o kun sa Advent wreath. Bailuhan ang mga pundido nga Christmas lights. Check yaron ang mga linya sang Christmas lights. Basi may mga samad ini. Subong man ang mga halog nga plugs. Hukson sa saksakan ang Christmas lights kung maghalin kag wala sang tao nga nabilin nga magpantay sa balay. Hindi pag-i-overload ang mga salaksakan. Taguon maayo ang mga Christmas lights kag iban pa nga dekorasyon pagkatapos magamit agud hindi pagampangan sang magagmay nga kabataan nga makadulot pa sang disgrasya. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio! Bombo! Ang pinakaunang international bank sa luwasang Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Ini amo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nag-finance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyante nga Ilonggo nga sulod sa import kag export industry.
Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala langin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang lipatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Si Anay Supreme Court Associate Justice Florence Dolendo Regalado sang Concepcion, Iloilo ang naghimo sang maragtas sa kasaysayan sang board exams sa Pilipinas. Siya ang nakakuha sang pinakamataas nga marka nga 96.7% sa Philippine Bar Examinations nga wala pa nalapawan tubtob subong. Nahimo niya inisad tong 1954 Bar Examinations. Natapos niya ang Associate Degree in Arts sang 1949 sa Far Eastern University kag abuga siya sa San Beda College of Law bilang cum laude sang 1954. Nagtuon man siya sang Master of Law sa University of Michigan nga natapos niya sang 1963 bilang isa ka Dewitt Scholar. Magluwas nga nangintanyag nga propesor sa sulod sang 30 anyos, nakilala man sa regalado nga eksperto sa patag sang criminal law. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Kultura naton nga mga Pinoy nga magpreparar sang madamo kag sari-sari nga mga pagkaon sa panahon sang Paskwa. Apang kinahanglan nga maghalong kita. Yari ang mga food safety tips sa holiday season. Hugasan sang maayo ang kamot antes maghawid sang mga pagkaon, ilabi na kung ginapreparar pa lamang ang mga ini. Ipasiguro man nga matinlo ang lababo, lamesa kag ang mga utensils o kon ang mga ginagamit naton sa pagluto. Proteksyonan ang kusina batok sa mga sapat-sapat, peste, ilaga kag iban pa nga mga kasapatan nga makahigko diri. Magamit sa matinlo ang tubig kung maghugas ang karne, prutas, ulutanon kag iban pa nga mga panakot.
Hugasan sang maayo ang mga prutas kag ulutanon kun kaunon ini sang hilaw. Kinahanglan nga separado nga kutsilyo kag tapalan ang ginagamit sa paghiwa sang karne, mga panakot kag mga prutas o kun indi gani hugasan sang maayo ang kutsilyo antes gamiton sa paghiwa sa iban. Lutoon sang maayo ang pagkaon ilabi na ang karne, itlog kag seafoods. Takpan o kun putson sang maayo ang mga pagkaon agud malikawan ang kontaminasyon. Kung nagatangkas sang pagkaon, siguruhon nga napaidalom ang mga hilaw nga pagkaon agud indi matuluan sang ila tagas ang mga naluto na. Taguon sang maayo ang mga pagkaon sa refrigerator o kun sa mga bulutangan kag lugar nga indi dasig mapanos. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Ang tumandok sang Haro Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958, subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Hindi lamang sa genes o kung tugas ng katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Hindi pagpakanabuа ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ng kwarta. Ita mga kabombo sa istorya parte inaswang ni Mrs. M. sang Kalaparan. Sa atong pagpadayon, sumayo lang tita, kay pagkagabi daw wala siya kagahod, galing kay gatik-tik lang. Tibalan mo tita Regine, nagsaylo kami anay balay, or nagsaylo kami anay kanday nanay balay. Tupad man lang sa amon, pero hindi man gyapon pagluatan bata ko, sige man siya gihapon. Sa alas 5 na sang aga, tik-tik man gyapon tita. Nagsinggit si Toto nga hindi mo ko pagluatan, aga na ni. So ginbuyayaw siya tita ni Toto. So ambulan to bala tita Regine, nga nakabati ako sang buyayaw kabata ko. Hambal ni Toto sa iya, hindi mo ko makuha, hindi ko magupod sa imo, puli ka na to sa inyo. Humbal ni Toto sa iya, tita Regine. So, sang last na lang tita, nga pag-storyboard niya sa bata ko, March 3, 2024. Birthday naman ni nanay ko, tita, kay si nanay ko patay na, so kami na lang ang mag-utod ang gabuligay. So, ibalik ta sang March 3, 2024. Alas 8 sang gabi, ara naman siya, tita. Si Toto, timing, nga wala sa balay ni nanay, kay nag-attend siya sang meeting nila sa Apostoles. Kay masulod na siya tita sa pagka-apostoles. Baw tita, ara naman siya sa babaw kaatop. Ginsulod niya nagid ang dila niya sa buho kaatop. Oh, grabe. Kita sa akong kabataan, kag mahinablos, kinagluto kami kapag kaon, handa ni nanay tita. So ginlampusan nila kaikog pagi ang dila ya tita. Mayo lang, kay wala maigo. Tinagambal naman dayo na magulang ko nga, si Toto, sugatan niyo to sa simbahan sang Kalumpang, kay didto sila nag-meeting. Upod dyan na tita, pakaisa niya nga si Negro. Tigin sugat naman sila sa Kalumpang, sang iya mga pakaisa. Tihambal ko, hindi, man to siya kasulod sa simbahan. Ano siya? Sundo niya sa sulod. Hasta sa sulod si Toto. Grabe na gid siya eh. Kaisog na gid sa iya. Sanggapakad to sila kuno sa sulod sa simbahan, tita Regine. May nagasunod man kay Toto nga duha ka pispis. Kag nagainuwang lang ang mga ido, tita. Sang ginsugat na siya sang duha niya kapakaisa sa simbahan. Naghambal ang pari nga suksukon niya ang kulintas nga iya sang apostoles nga kulintas. Kag ang ulo ya takdungan niya. So wala pa matapos ang ilang meeting, gipapauli siya sang pari. Motor lang tita nga single ang insakyan nila. Iya kapakaisa niya. 4 sila nagaangkas sa motor. Pagsulod niya sa balay, ara naman, nagatik-tik naman siya, pero wala nagadula sa paglaom.
Ginpadalaan pa siya sang bendita antes siya magpuli. So amo to tita, last niya nga pag-istorbo kay Toto. Birthday ato ni nanay. Tapos, wala na siya kapamatsyag. Tapos tita, mga duwaman kasi mana, wala si Toto kay eskwela. Sa wala na gid siya kapabatsyag, nakabalik na gid man si Toto sa pag-eskwela niya pagka-April. Tita, nagpanglakaton sila nga mga apostoles. So, amugid man na tita, no? Kung bata mo, panginmatyan mo, bisan ano pa ang matabo. Ginpasaan mo gani siya, siyam kabulan sa tiyan mo. Tapos ihatag mo lang sa malaing ginhawa. Gani tita, hasta na lang din ang ako nga sulat. Pasensya lang sa ako nga agi, kay nakapoy na gid ako kasulat. Tani ara ka sa maayong alawas, kag tanan nga staff sa Bombo Radyo. So, madamo nga salamat and God bless you, Tita Regine. Maayong hapon sa tanan nga nagapamati. Ikaw tita, nagapati ka man bala sa aswang? Di bala mo tita damo gapati, kag damo man nga wala nagapati. Di sa ila na lang na iya, kung hindi sila magpati, kay ako, nasaksihan ko mismo kay Toto tita. Basta ako tita, ang mahambal ko lang, halungan gid nila ang ila kabataan. Madamo yun salamat, Mrs. M. sang Kalaparan. Siyempre, Mrs. M.E., no? Bisan sino man siguro nga nanay, hindi ginaya pag-i-allow nga kuhaon iya nga bata, especially, no? Kung pakadto sa kalainan, ang kalatuan sa bata, no way. Hindi gid. But we're very happy and we're very relieved nga finally, no? Ginuntatan niya gid man si Toto. So, dapat pabakudon pagid naton ang aton nga pagsalig sa aton nga Ginoo, no? Kasi si Toto man, no? Itudloan ninyo siya nga dapat magsimba, pabakudon ang iyang faith, no? Para nga hindi siya madali-dali nga matentar sa kung ano da nga mga malain nga ginhawa. Salamat kayo sa gin-share mo diri sa amon sa sining nga hapon, Mrs. M. sang Kalaparan. And there goes ang ating Tuesday edition sa sining nga palatuntunan. Ba naubusan man kita oras ba sa one letter din ni Mrs. M. sang Kalaparan, but I'm sure, no, nga nagpukaw gid sang inyong interes ang iyang gin-share diri sa aton. So, kamo dira ba si Miara man, nga very interesting story, nga luyog man ning i-share diri sa KLP. Palihog nilang, i-email ninyo ina, whatever it is, no, paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or you can email, or you can send gali, write ang inyong istorya kag isend nyo sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Buwas naman, ha? Sa luwat natin nga pag-ubdanay, magasunod na si Tuyang Ermitanya Provincial Jail, kag ang Dear Diary. I'll be back again with you, mga kabombo, God willing, sa gihapon, ininyo alagad, si Tita Regine, para sa kahapon lamang program. Salamat, kid. Good afternoon, and God bless.